E i ai le tou fono i le maota o le Pupeta Sauta i le maota o le Afioga ia Sunia. Ia, ae talu ai lea ua mafuta mai le tatou fai malu taeao, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo le folau manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie NU, i le faafofogaaga foi i le mamalu o le atunuu i le tatou polokalame masani. Ia ou te le i paia le pa nai pualaga e pei o lea upu, ua pei ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Talitonu lava Ainuu, ia lea ua uma ona e faatalofa aloaia i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia e faapena lava le agaga o tatou, e le taitai e mafai ona tatou sulaina le alofa ma le agalelei o le Atua e fai sina tele tele o le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou. E tau ai ina tatou faitauaina ai ia le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia malo le soifua ma le lagi e mama Ainuu. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, lea ua e tau mai, ia, o lea foi ua uma ona fofogaina le faasilasilaga a le mafutaga le HRPP Amerika Samoa. Ia, o lea foi e talosaga atu ai i le mafutaga Amerika Samoa, ia, se i faafesootai atu le tou Senate. Ia, o lea ua fai mai le Tamaitai Palemia e fake news. Ia fonotaga a le tou Senate. O ai le Taitaifono o le mafutaga lea i nuu? O lo o Taitaifono ai ia, e se leaga lea e totogi i i le, ia faapena foi ia le Afioga ia Peseta. O Peseta? Ia, o tagata ia e taitaia mea i o i le... E matutua lau vaavaai atu i le mafutaga Toleafoa. Ia, o tupu lava ia ma ee o i ina i le fina le tatou motu mai Sasae. Ia. O latou ia e taitaia, aemaise lava mea nei o... O le Afioga ia Sunia. Ia Sunia, lena. Ia pei o latou ia o lo o faapena ona ave i ai le faatuatuaga. Pea foi ia Pesetatia. Ma le Afioga ia Peseta. Ia, pei o lea ua avatu le faasilasilaga lena finale i le tatou mafutaga i le i Tutuila ma Manua, ia, pei ona saunoa atu i le tamaitai o le Maota, ia e faapena lava ona tatou amata i se mea tatou te amata ai, o lea ua tatou agai atu foi i le tatou savaliga, ia aua foi le sailiga o le o le amiotonu i totonu o si o tatou atunuu. Ia lea ua tatou faafofoga pei ona saunoa Ainuu, ia o mea moni ma le faamaoni lea e avatu e tatou i le motu i Sasae, ia a o la e taumamaina mai o i Upolu i le faigamalo o lo o tulai mai nei, e pei e latou te taumamaina ia fonotaga ma tulaga faapena e pei ona tatou vaai i luga o upega tafailagi, o lo o faatali le atunuu i se tali o le Tamaitai Palemia. Ia lea ua susu mai le Susuga ia Laauli, o ia tonu lava lea lea e faatatau ai le talanoaga lea, laua ma le Afioga i le Sui Palemia ia Ponifasio, a ua taumamaina le talanoaga lea po o fesiligia foi e le Senate ia se tasi foi o Pule Sili i Tutuila i le Ofisa o Faatoaga. Ia ae sau ai le tali fai mai o fake news, ia e le, e le logo lelei, pe latou te taumamaina ia le tulaga o lo o sailia ai le amiotonu e tatou. Lea la ua talo le fono lea finale le, e nai tama ma tupu ma ee ia le susuga ia Peseta, aemaise foi le afioga ia Sunia, ia mai e talatalanoa ai aua o i tatou te iloa ai, ia aua ne i tupu mai ni mea faapea mo le agai i le lumanai. Ia pei o le tala atu lena a Ainuu e tusa ai foi ma le tulaga ua agiga foi i luga o faafofoga le mamalu o le atunuu. Malo faafetai Toleafoa, ia talitonu o le a tatou o loa i le malu taeao. Ia, aua foi le faafogafoga mai o nai tama ma tina matutua Toleafoa. Ia faafetai lava Ainuu, ou te iloa o lea o le a tatou see atu i se tasi foi o vaega sili ona taua i le tatou mafutaga faifaipea, aemaise lava le tatou malu faaleagaga e pei ona masani ai tama ma tina matutua. Ia o se upu mai le Afioga Paia a le Atua, tatou te faasoa ai ma tatou fetufaai, a o faafofoga o Ia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Lea ou te toe faatalofa atu ai i lenei taeao ma faafeiloai atu ai le aso 16 o le masina e 3 o le 2024, le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, aemaise foi le maleifua mai, le soifua maua ma le lagimaina Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa mai le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la mo lenei taeao ma aemaise upu tatou te mafaufau ma tatou faasoa i lenei taeao, ua maua mai le tusi o le perofeta ia Esikielu 13, o lona fuaiupu e 20 ma le 21 ma le 22. Faamolemole Ainuu, faamolemole pe mafai ona e fofogaina. O le mea lea ua faapea ona fetalai mai ai o le Alii le Atua, Faauta, ou te fai ma ou fili o outou aluga tou te mailei ai agaga ina ia felelei ai i latou. Ou te seia lava, ou te saeia lava ai o outou lima, ma tuuina atu i latou e o. O agaga ia tou te tau mai, tou te tau mailei ai ina ia felelei. Ou te saeia foi outou pulou, ma laveaina lou nuu ai o outou lima. E le toe i ai lava i latou i o outou lima ina ia mailei ai. Ou te iloa ai foi o au lava o le Alii. Tou te iloa ai foi o au lava o le Alii. Ua outou faatigainaina loto o e amiotonu i upu pepelo, o e ua le faatigainaina e a'u. Ma ua outou faamalosi i le amioleaga, ia liliu ai o ia ai lana amioleaga, ai lana amioleaga, ina ia faaolaina o ia. O le mea lea tou te le toe vaai i, tou te le toe vaaia lea mea faatauvaa, pe faitogafiti faataulaitu, auā ou te laveaina lou nuu ai o outou lima, tou te iloa ai o au lava o le Alii. Faamolemole Nuu se toe faitau mai lava le fuaiupu e 20 faamolemole. O le mea lea ua faapea ona fetalai mai ai o le Alii le Atua, Faauta, ou te fai ma ou fili o outou aluga tou te mailei ai agaga ina ia felelei ai i latou. Ou te saeia lava ai o outou lima, ma tuuina atu i latou e o, o agaga ia tou te tau mailei ai ina ia felelei. Ia faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lona upu i lenei taeao. O le upu lea a le Alii mo i tatou i lenei taeao, ma faaautu ai foi ma aoao manogi mai ai Lana Afioga e tusa ai foi ma se tatou faasoa. I le fuaiupu la e 20 i le Esikielu 23, o le mea lea ua faapea ona fetalai mai ai le Alii le Atua Faauta, ou te fai moʻu fili o outou aluga tou te mailei ai agaga ina ia felelei ai i latou. Ou te saia lava ai outou lima ma tuuina atu i latou e o. O agaga ia tou te tau mailei ai ina ia felelei. Ua filifiliina i lea vaega o le tatou Tusi Faitau, tatou te tau manatunatu ai i mea o lo o tutupu i le tatou vaitaimi. I le vaitaimi nei lea ua tatou i ai, ua tumu i tatou i le vaitaimi o perofeta pepelo. Ua tumu i tagata tala pepelo. E mafai foi ona faapea, ua tumu i tatou i le lalolagi e tumu i taitai pepelo. Pei foi le tala tautaua a le toa o Napoleone, ua fai mai Napoleone, ua leai ni fitafita leaga, ua na o taitai leaga. Ua mai lenei vaega o le Afioga Paia a le Atua e taoso ai o tatou mafaufauga tatou te fetufaai ai, le taua tele o le tatou malamalama i mea nei o perofeta pepelo, po o taitai pepelo. I se manatu la mo le tatou faasoa, le tatou malu faaleagaga i lenei taeao, tama ma tina, uso ma tuafafine ia Keliso, ia tatou suesue i perofeta o le feagaiga tuai o lo o i ai se feau taua o lo o tau molimoli mai ia i tatou i lenei taeao. O le a lea feau? O perofeta a le Atua sa faaaloalo ai tagata o le Atua. Ae peitai, Sa i ai foi ma perofeta pepelo, na latou faaseseina tagata o le Atua ma tetee atu i talaiga a perofeta a le Atua. Le ata lea ua tatou matamata nei ai, o perofeta a le Atua ma perofeta pepelo e tetee atu i perofeta a le Atua. Lea la i ai le ata lea la tatou matamata ai faaleagaga i lenei taeao. O le mea la ua tupu, ua nunumi ai le faalogo o le nuu o le Atua. Ua talai mai le perofeta a le Atua o Esikielu, ae alu foi ia talaiga a perofeta pepelo. A o perofeta uma. Ioe, faapena foi tatou i lenei vaitaimi. O le a se tali mai le Afioga Paia a le Atua e faamalamalama ai tatou i mea ia tetele e lua o tutupu mai? A tatou suesue i le feagaiga o le avea ma perofeta a le Atua e le faigofie. Tatou suesue i tua le feagaiga tuai pe a tatou faitau ai tusi ia o lo o tau mai ai, e le faigofie ona avea oe ma perofeta a le Atua. E le faigofie. Ae faigofie na avea oe ma perofeta pepelo a Satani. I le vaitaimi o perofeta o Esikielu, o le vaitaimi tonu lava lea ua latalata ai le nuu o le Atua i se osofaiga na faaumatia ai latou ma ave faapagota ai le toatele o i latou. Taimi tonu lava lea, tulai mai ai le perofeta lea o Esikielu, na tupu ai le faalavelave, le ata lea o le a tatou talanoa ai. Peitai, e toaitiiti lava na fia faalogo i le perofeta ia Esikielu. Lona uiga, toaiti lava latou na faalogologo i le perofeta a le Atua. Aua o lana feau na lapataia ai le faamasinoga a le Atua o lo o fotuai mai. Pei o mea ia tatou te talai nei i le taimi nei. Le talaiga lea i nei, tatou taumafai lava e faamatala mea moni ma le faamaoni ma mea sao aua le faafofogaaga o le nuu o le Atua. Ae a o isi lava e faasalalau mea pepelo ma talai tala pepelo ma tala le moni ma mea e faatupu ai le vevesi, Le ala lena i le taua o le tatou toe tepa i tua i le feagaiga tuai, toe aumai ai le feau ia i tatou. Faamalosia ai tatou ia aua, aua lava ne o tatou fefefe. Ia le tala lena ia Esikielu. A o le faalavelave la, e fiafia tagata e faalogologo i perofeta pepelo ma talaiga pepelo. O nei perofeta pepelo, na latou folafola ni upu faamafanafana ma tau atu le nuu o le Atua, e sese le mea lea e fai mai ai le perofeta a le Atua o Esikielu. Oka. Matautia foi fetauiga ma tulaga sa finau ai ia vaitaimi ia o le feagaiga tuai. Lea ua tatou vaai ua oo mai le tatou vaitaimi, o lea e tupu lava. I talaiga, le tuuaiga, tuuaiga sese, tele o mea lenei, faufauga, o upu faamafanafana, upu suamalie e faasese ai le nuu o le Atua. Talofa i lenei perofeta Esekielu, fai mai e toeitiiti lava i latou na talitonu ai, a o le toatele lava, tai pei lava i le mea lea e tupu ia i tatou. O le tatou mafutaga nei, tama ma tina matua, uso ma tufaafine i Keriso, e toalaiti lava tatou, a o le toatele ia o le aupepelo. A lea ua aumai le ata lenei taeao tatou te matamata faaleagaga ai. Na latou lolofi atu foi i taulaitu, aua o mea na lea ua fai e perofeta pepelo. Ua saili i fetu ma tagata vavalo, o e na faapea mai e iloa le lumanai ma folafola atu ia i latou ni aso e sili atu. Na latou tau atu foi i tagata o le feau a Esikielu o se feau e pepelo. Mea tonu lava na lea e tupu. Le taumafai o le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, faamalamalama le tatou atunuu, faamalamalama tagata ia malamalama i le feau o le amiotonu o le Atua e fai ai le tatou atunuu. Se tatou vaavaai la i le tele o le au pepelo, tele o tusitusiga pepelo. Aua ne i o tatou fiu, leaga e le ni mea fou. O mea ia na tutupu, o lo o tutupu mai, aua ne i o tatou fiu. Ae alu lea i totonu o se faletusi e te faitau ai le selau ma selau o tusi ma tusitusiga e faamatala ai ia te oe le ala i le ola. Pe ki foi lau TV ma e matamata i luga o le Facebook ma le YouTube, o folafolaga lava na e tasi o le ala i le ola. Ae toatele ua pei o perofeta pepelo ma tagata faatauoa i aso Esikielu, tumu ai mea faapena. Aua ne i faaseina outou, aua foi ne i upueseina outou. O le feau taua lena. Tatou tatao pea le ogatotonu ia faapena ona mausali ai le tatou savaliga o lo o fai nei. E tatau ona tatou maua le loto faamaualalo i luma o le tatou Tama o i le lagi ma tatou saili i Lana upu moni ma Lana amiotonu ma usiusitai i Lana Afioga Paia ma savavali ai i Ona ala. Mea na e tapena ai tatou. Na folafola atu Esikielu o lo o faapea ona fetalai mai le Alii Pule Silisili o le lagi ma le lalolagi, Ou te tetee atu i au togafiti faataulaaitu ua e maleia ai tagata. Mea ia lea e tau mai le tatou Tusi Faitau i le Esikielu 13, 20, e silafia e le Atua mailei, mailei faataulaaitu, upu suamalie, upu faalata, upu oole, oole ai le fanau a le Atua. Tinā na faalogo atu e pepelo. Lea ua tatou vaai ma tatou faalogologo, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, o a ea le 400 eka lea tatou te faalogologo atu ai ua aumai i o i le Malo o Tutuila. Tali Tamaitai Palemia na te le iloa ai ni fake news. Vaai ai i upu ia, upu ia e tatau ona tatou malamalama ma tatou faaeteete e mai luga o tatou taitai. Faapena uma lava mea na tupu ia Esikielu. O le faamatala o Esikielu, o mea o le a tutupu mai, le toasa o le Atua o le a oo mai, ae fai mai aua te popole. Tagata nei, faa, upu faamafanafana, la i luma le manuia. O ai la lea e talanoa ai tatou? Lea tatou te talanoa o faifeau, o taitai. E i ai foi ma tatou, tatou uma lava. Tatou uma lava o lo o faapena ona aumai ai le feau i lenei taeao. Ae faalogo atu e le o sao lou mea lea e fai, toe mafaufau i le tala ia Esikielu. Talosia ia aua ne i faitaulia i tatou faatasi ma i latou o e na talai ma faafesuia'i aoaoga i mea pepelo e faapopoleina ai le faafofogaaga a le fanau a le Atua. Aua. Onosai. Pe pepelo mai, faamatala pea tatou tala moni. Aua ne i taumafai tatou e sui ni faamatalaga i aoaoga, o mea ia sa tupu i le vaitaimi o Esikielu. Lea ua faailoa mai ia tatou nei taeao ma faamalamalama ia i tatou ia tatou lototele, faamatala pea mea moni. O le mea lea e tatau ai lava ona tatou mataala i le tele o faifeau pepelo ma perofeta pepelo ma tagata pepelo, o taitai pepelo, o faigaluega pepelo, o mea lena o lo o mingle faatasi ma i tatou i lenei vaitaimi, e fiu lava le perofeta Esikielu e fai, a ua tumu i tagata faapenei, le ala lena, le toasa lena a le Atua. Ua o le feau a le Atua na lapatai mai le faamasinoga o lo o fotuai mai. Le mea lena lea e tupu i le taimi lenei. Talai e latou le manuia o lo o talai e tatou le faamasinoga a le Atua ua latalata mai. A talai lava e perofeta pepelo ma faaseseina le nuu o le Atua, o le a aumai le manuia ma le filemu, ae emo ana le ata, ua faatafunaina le nuu o le Atua, ma faaumatia, ma ave faatagata o taua, ma faasalaina, ma faapagotaina. Aisea? Ona ua sese talaiga perofeta pepelo. Pei o le mea lea e tupu mai ia tatou i le vaitaimi lenei. I le tele o nei mau mea pepelo, mea sese, auala faalatua o lo o tupu mai, A lea ua aoaoina mai tatou, tusa pe to laiti, aua le popole. O le Atua, o le Atua fai vavega. E faapena tonu lava le tatou vaitaimi, e fiu lava le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le HRPP e faamalamalama le toasa a le Atua i le tele o auala faaalatua ma le piopio aemaise talaiga pepelo o lo o faia i totonu o polokalame o le au fai tala pepelo. Ae talai e nei taitai piopio ma faasese i tatou ma iu ina tatou paau atu ai le malaia. Tatou faautagia le feau o lo o aumai e le perofeta Esekielu i lenei taeao, aua ne i o tatou faalogo i perofeta pepelo. Pei o le tatou faigamalo a le fasa, asa, aga, ala, agasala, soli faavae, soli tulafono, ua faamaonia. Le feau lena, matamata tetele mai luma o tatou, faaleagaga, ia tatou mataala o lo o tatou i le faigamalo tupu ai le vevesi o le atunuu, talai mea moni, talai mea moni ma tala sao, pei ona faia e le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Fesoasoani mai ai le Afioga ia Professor Doctor Afualo, faamalamalama le tatou atunuu. Ia, NU, faafetai lava mo le avanoa. Manuia le tou aso, tama ma tina matutua, faamanuia le Atua, aemaise foi uso ma tuafafine a Keriso e fiafia tatou te mafuta faatasi, ia faapena ona faaautauina ai pea i tatou le malosi mai le Agaga o le Atua, ia tatou finau, aua ne i o tatou fefefe faamatala mea moni. Faafetai lava. Who are you to forgive the sin? Only God can do such a thing. Now we know you a blasphemy because you're the man, but you make yourself a king. Come on, bro, that will never be. Look around here, if you can see, everyone knows that God is our Father and He is our only King. Aisea e manatunatu e faapea o outou loto, le fea e faigofie, faamagalo agasala, po o lou fai atu, tulai ma ave lou moega, soito te masalosalo, ai e faatuatua, auā na pau lenā o le mea fiafia mai ai le Atua. Oo mai laia ia te au e malōlō ai o outou agaga, ma ia outou manatua, o le atalii o le tagata, o lo o i ai le pule e faamagalo ai agasala. Lo'u atalie tula i mamo Lou moega o au agasala ua magalo Lo'u atalie tula i mamo Lou moega o au agasala ua magalo. Peace be with you. As he was speaking, he breathed unto them, Receive the Holy Spirit. As the Father sent me, I am sending you. Whose sins that you forgive, they are forgiven. Whose sins that you retain, they are retained. That is my power. I'm giving it to you. Now go, remember, this is my promise. I will be with you till the end of the age. Ou te le fai atu foi, o nā lau aposetolo lea na tuu i ai le pule, faamalōlō ai ma'i, tuli. Tapui ai temoni ma faamagalo agasala. O ai la se isi e sili i lo le auositaulaga lea na auina atu, fai nuu uma ma soo, talai le talalelei, ma baptiseina tagata, na tatou salamoia, ma o atu le auositaulaga, auā o i latou ia o lo o ui mai ai le mana. Iesu lo'u matai, Le Atua e faafetai, Le togi ola lea ua ou magalo ai. Iesu lo'u matai, Le Atua e faafetai, Le togi ola lea ua ou magalo ai. Le togi ola lea ua ou ola ai. Le togi ola lea ua ou ola ai. Sa taumafai ai le Afioga ia Tuifaasina Perkin Tauaohiro. O upu malolosi uma ua tuu ai i luga e tuu i ai ma le suafa o Tuifaasina, ia, ma lona, ma lona ata. Ia, o le a le mea na oo i ai? Kogi lava i fafo i le, kogi le lapisi e le faamasinoga. Aua e le mautinoa, aua sa tatau ona o e fai i le Facebook. A. Le isi la mea lea e te manao e malamalama foi le mamalu o le atunuu Ainuu, a i ai se tagata faapea e friend atu ai le Facebook a Ainuu po o Toleafoa, aua ne i taliaina. Ioe, lea ua uma ona fai atu le tatou polokalame, lo ua i ai uma lava paaga o le tatou polokalame. Seivagana se tagata ua vili mai, ia ma talosaga mai, ia ona faatoa malamalama ai lea ma faamau loa ia finale. A o le toatele lava o i latou ia e finale, alu atu loa ia Ainuu, ia o latou lava, a talia le tagata, o latou lava lena. O le mea mea lena e finale e lapatai atu ai Ainuu, leaga o lea ua taa le fili ia te oe. Lea ua e le uma le fiafia o tagata ia te oe Ainuu. Ia o le taumafai lava e suesue mai auala ina ia ou mafatia ai. Ioe. Ae vaai outou, e leai ma sina ou tau popole i tou mea na e fai. Leaga o lea e i ai i luga video o le polokalame nei, o video uma lava mai le amataga a o finauina le amiotonu a le Atua, o mea uma lava na ou tautala ai ma tau igoa o tagata taitoatasi, o e o lo o i totonu o le faigamalo, ou te le i taua ni igoa ni ni igoa o ni tagata foi ia e le e le e le e leai ni lumanai. Na o tagata lava, na o i latou lava o e o lo o i totonu o le faigamalo e tatau ona ou talanoa i ai. Lea la ou te talanoa i ai ma tau o latou suafa pe afai e i ai se mea ua faaletonu i lau au foi ia silasila. Leai, ia manino le matavai ia Ainuu, e i ai tagata e o faaaoga ia suafa o isi tagata, ia ae tuu ai upu malolosi ma, ma upu leaga, ia ona tauvalea ai lea o oe. O le mea lena e tatau ona tatou, lea ua talosaga atu le tatou polokalame, faamolemole Ainuu o te se i uma atu le mea lea e taua tele. Mea lea le faautagia mai tatou, a i ai se tagata ua friend atu ai Ainuu i luga, ia aua ne i taliaina. O tagata nei, o lo o taumafai e fai ni tusitusiga leaga, e faaleaga ai Ainuu i so o se mea lava fina le luga o le tatou polokalame, mea la ia tatou mataala, ia ma tatou mataala foi ia tau alofa foi i le tatou polokalame. Aemaise foi, e seasea tupu ia Toleafoa na mea ua tuaa tele lava o ata o Toleafoa i luga, a o Ainuu, o lea ua lamatia e tagata faapenei. Ia, ae pei o le faauta mai le tatou, faautagia mai le tatou tulaga lena i ai. Ia pei o le tulaga lena ua kilia i lenei taeao Ainuu ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Ia, a o faatalia le tatou polokalame ma le Afioga i le i le Polofesa o le Tofa Manino, ia avatu foi tatou faafesili. Toleafoa, a o au o lea ou te ata i le i le i le i le felafolafoai a Laauli ma le Afioga i le i le hero o le tatou polokalame, a. O lea la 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 ou te ata o faapea ia le tala, sa le tatau ona e nofo i i, a. Ae fai mai le tala a le hero, le tatau foi ona e nofo i i leaga ua faamaonia lou gaoi. Ioe, o le mea tonu lava lena Ainuu, a. O le, o le, Ua uma lava makalaga, leaga o au e umi pe a tau. Taukala ia oe leaga o au a oso loa lou ata. Ae fai mai, la fai mai ia le kala, ia, ia le kali a Laauli. O oe ua faamaonia. O le mea moni lava Nu, o le mea moni lava ma le faamaoni. A, ia o le a le mea o le a tapa ai se tama o Laauli. Ua e iloa e sau le, e leai se isi upu i luga o le gaoi, o le gaoi lava o le gaoi. O le mea la lena, mea lena e lelei ai le faamatala o mea sao, ioe. Ae faamatala lava mea pepelo, ia na o le gaoi lava le mea sosoo. Ia, ua le, ua le mafai foi ona nofonofo le hero o le polokalame i le pepelo. Ia leai se isi upu e faauma ai, o le gaoi. Ia lea la ua, ua tatou iloa uma lava le susuga ia Laauli, mo tatou ia e le malamalama i, o le susuga ia Laauli, na tatou pepelo i luga o le Tusi Paia i totonu o le tatou Palemene, totonu o le Maota o Samoa, o le Palemene a le atunuu. Ia, e le gata lena, ae na faamaonia ai foi lona pepelo i le afi, le afi eletise, a, ae nofo ma liliu faaafi o pusa aisa, a, ia, toe faasao mulimuli, a ua faamaonia i luga o le, luga o le faamasinoga i totonu lava o le Palemene. Na uma le tusa e lua faamasinoga na ave ai, a, tai e pei a tatou faamasinoga foi lea, le faamasinoga maualalo ma le faamasinoga maualuga, a. Ia ua uma la ona fai uma faamasinoga i totonu o le Palemene, a, ia e cute, no no. E cute. A lea ua nofo ma lau mai ia, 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 ia le, le, le hero o le tatou polokalame. Ae nuu. La ua nofo mai ma lau mai le hero o le tatou polokalame e fai mai cute. A, a o ia lea na cute i totonu ma O le mea moni lava nuu, e le i, e le i faalogo lava se isi i ni cute na ave i le, le afioga i le, le alii faipule ia, ia Leala. A, a na tatou faalogo uma lava i totonu ina ua lau mai le iuga o Laauli i totonu o le Palemene. A, e cute, ia, e le gaoi. A. O le a la e tautala Leala ma le mautinoa, gaoi i totonu o le Palemene. O le nofoaga lea na tu mai ai, o na a lea na gaoi ai. A. Pei la le tulaga lena lea ia malamalama ai le mamalu o le atunuu ai nuu. I le, leai le, ua le lava e Leala faalogologo atu i le pepelo o ana faamamaga. Ia, avatu loa i ai, oso loa fai mai loa ia Leala cute. A, o ia lea cute. A, mo le tagata pepelo. O la lava e fai atu Leala, e le malamalama le sui lea, e le malamalama. Ia na. A la e fai mai, aua ke le mafaufau, aua ke le. Ia lea la na vaai loa e ai nuu, ia tulai mai le tamaitai Palemia. A, na o le tamaitai Palemia la e malamalama. A, mai ia kakau mai le moa o Leala. A, ioe, o la foi e tele le taua o le mea lea e saunoa mai le afioga i le alii faipule ia Leala. A, ia tautuana fai ma oe le Minisita, onosai. A, lona uiga, a na mafai ona tagi se isi taimi ua tagi Laauli. Aisea? Ua matua ma lava. A, O le a le a te i ua tuli fua i fafo Leala, faatu fua e le Minisita o... O le mea lea e i ai le Minisita lea o Faamasinoga, se pei lava se tamai tamaititi. E na ona le lava o meafaigaluega oso loa i ala. Ia ma le vave o le tu ae i luga e faatu le lafo e tuli Leala, a sa tatau ona faapea e tuli uma Leala ma Laauli. Mataulia la oe, e masani lava le Fofoga Fetalai a faatu atu loa le lafo a. Mataulia la e faatu atu le lafo a, e oso mai le leo e faaluaina, ae tulai mai le Tamaitai Palemia. Ua tu nei la le Fofoga Fetalai ma faapea ona mafaufauga, a ou taliaina le lafo lea, e toe ave ai Faamasinoga, uiga e feoloolo le 15,000 loa pe 200,000. Ia nofo loa Fofoga Fetalai, ma tu sao lava i le Tamaitai Palemia a. Ia saunoa mai loa le Tamaitai Palemia a, onosai a, na amata le tatou fono. O le mea la lea, ua i le vea Laauli, a, so o se mea na te faia ua iloa e tagata e pepelo, a, so o se mea e tautala ai e pepelo. O le a tatou vaai ai nei, ia pei o le tulaga lena i ai tatou te malamalama ai foi, e moni foi e tatou te talie, ae tele le feau taua. A ua ova le pepelo i totonu, ua le mafai e Leala ona tali, ia, ona oi loa le isi mea sosoo. Ia vaai la i upu ua oso mai luga, ua lau mai ia Leala o le pagota. A faapea pagota, na soli e Leala se Tulafono. E le i solia e le hero se Tulafono. Mo mea o upu ua sau ua le mafai ona tali e tiga. A o le hero ma fai, ia faatalitali toitiiti foi e pagota oe ia. Leai. E lelei au e le se pogā, a oe koi kiki aʻe pogā. Leai, tagu faapea, koi kiki aʻe loa e lima i kua, ua loa. Koi koi kiki e ata was. Ke loa kou, lau oo mai le taimi o le professor. Ioe, le manaia lava fesili ia, ave i le professor aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Leaga e fai sina ogaoga o le mea lea ua i ai nei, a. Matua ese lava mea ia e faamatala i totonu o le fono, ese mea ia e talai a Laauli ma le Fasitoo. Ioe. Mea tonu lava na e taua ai le Professor Afualo, a. Ia faamatala atu e Professor, ae faamalamalama mai aua Professor le faiaoga. Faamalamalama mai uiga o mea nei. Ia, a o lea foi na fesiligia foi e le media e Laauli, ae fai mai, a na ou faafofoga i le tala i le saunoaga a le Palemia, o le fake. Fake news? Oka. Mea tonu lava na lea e mafua ai na ese le manatu a. Ou te ofo i le Malo o Amerika Samoa i le le kiga i upu nei. A. Leai, aua ne i lotea le Malo o Samoa, o le aualii lava ia. O le aualii lava ia I know, a. Lea ua tauvalea ai ia mea uma lava, leaga la ua faagaulemalie ia Senate, ona o le a? Ia, a o lea ua fai mai le aualii ia e faia le mea lea o fake news. Mataulia le tali lena a Laauli na faapea mai, ia o le tali lava lena a Fiame, a, tusa la e manao Laauli e alo mai le tali a le loomatua, a, a o le tali a le loomatua ia na fai, na faapea lava le tali a Fiame, ia ai, a, ae le iloa, o le tali sao lava la toeitiiti lava tali mai le loomatua, ia ai foi le aualii ia po fasio ma, a, a ua nofo lava le loomatua ma toe seu, a, ona o le a? Ona o le mafaufau o le loomatua i le ava, a, a toeitiiti lava, toeitiiti lava lona uiga, e toe seu ma lona loomatua i le isi taimi le toe sau le mea faapena, Ae tau sao loa igoa o le aualii ia. A ua manaia foi le Fofoga Fetalai Toleafoa i lenei vaiaso atoa. Ua matua toe tu mai i lona, lea la faatoa tu le Fofoga Fetalai i lona, i lona, i lona tulaga sao. A ua silafia e le Fofoga Fetalai, e mataga ai fua ia ia i mea a Laauli. Leai, o le, o le tatou Fofoga Fetalai, o la na toe tu mai le sao i le taimi lenei, toe tasi lava sona mea sese talai ona ofu. Ioe, i mea tonu lava na i nuu, aua ana faapea nei ia, a. Se o se Toleafoa se. Leai leaga o la ou te sao. Toe tasi lava sana mea sese talai ona ofu. Mea na ala ona sao uma ana mea e fai i le taimi lenei. Toe tasi lava sana mea sese, ia talai loa ona ofu. Leaga o la ua i ai le sala la i ai, 15,000. A. Lea la o le lelei o Tuilaepa ma le HRPP, a, o le le avega mai totonu. A o le mea sao lava ia, ua tatau ona faamalolo le tatou Fofoga Fetalai. Ia aveave pea lona sao i le taimi lenei atonu e faamagalo le atunuu. A o le taimi lenei, o la e tiga le atunuu i lana mea ua fai. Malo. Ua talu ai lea ua mafuta mai le fetalaiga ia Molioo, a, po o le fetalaiga foi ia Seumanu Andrew Mowat i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Molioo, malo le soifua manuia, malo foi le tautua atunuu, malo le onosai i lenei itula o le afiafi. Ia, i le agaga maualalo ma le faatauvaa foi, aemaise o le aso Sapati o le tatou Alii Faaola, ia ou te faatalofa atu ai foi ma ou ofo alofa atu i lenei itula o le afiafi Toleafoa, aemaise foi o lau susuga Ainuu, i le tatou polokalame. Ia, e avea foi lenei avanoa e faatalofa atu ai ma faafeiloai atu ai i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu o lo o faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi, aemaise leva o le afiafi. Ia, faatalofa i tupu ma ee o Samoa o faafofoga mai, ia, le auauna totofi a le Atua, ia seia oo lava i le fanau iti. Ia, e faatalofa faapitoa atu foi i e o lo o faitatala mai, fai latou ma latou fili. Sao lelei Ia, e mafai lava le omai e fia faalogologo mai ia taua Toleafoa ma Ainuu. Moi lelei. E faatalofa atu foi ia i latou Moi lelei. O lo o faamatasi mai ma tilotilo mai. Ia, malo le tauatai Toleafoa. Malo foi le mafuta i lenei afiafi, tulaga foi o le polokalame, ia aemaise o le tulaga foi o galuega na feagai ai i lenei vaiaso ua tea atu. Ia, tatou faafetai le agaalofa, le alofa ma le agalelei o le Atua. Moi. Soifua ma Ainuu, ia malo. Soifua. Malo, malo le tauatai, malo foi le onosai mai luga o le tatou polokalame lau Afioga i le alii faipisinisi. Ainuu, se ua matua ova le aulelei o le tatou faipisinisi i lenei po. Ia, e tulai mai le tagata e faaaloalo i le atunuu. Laei mai laei e faapena o le tulaga faaaloalo lena o le tagata, faaaloalo, fai mai lana suti, ia tulaga foi na le, ia aua foi le silasila atu o le mamalu o le atunuu. Malo lava Molioo, nei lava se taimi e ma te valaau atu ai e te le tapena lelei aua foi tulaga o foliga vaaia, ia ma aumaia foi le agaga faaaloalo i le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai o lea ua e faafeiloai mai foi i le au vaega foi na e mai e Vaai po o a ni ou saunoaga, po o a ni ou fetalaiga a, i luga o le tatou polokalame, ia e le afaina. O la ua tatou iloa foi ia tagata nei, atonu foi e faalogo faalogo ia malamalama, pei o le tulaga lena e i ai. Ae le i alu atu la le fesili muamua, lau Afioga i le alii faipisinisi, ua aumai ia gasologa o le pisinisi, Molioo leaga e i ai le tina lea na valaau mai Niu Sila. Ia lea na valaau mai na o tago lea e tuu ai le lau numera ma ou fai ai e tau atu e le o au leaga e faigata tele leaga la i luga o luga o le tatou polokalame numera. Ia na ou faafetai atu lava le isi loomatua foi i le manatu mai. Ia la na o tago tuu ai le numera pe na vili atu pe leai. Ia, ou te, ia, e le i maua se fesootaiga, ae o lo o sologa lelei lava mea uma Toleafoa. I. Faafetai ai lava le alofa ma le agalelei o le Atua. O lo o gasolosolo lelei lava mea uma i tulaga i pisinisi, e oo foi i tulaga o galuega o lo o fai i totonu o Ausetalia, aemaise foi o le tatou auaunaga lea i taavale e avatu i fafo, i Samoa, ia aemaise foi atunuu o le Pasefika. Ia o lo o sologa lelei lava mea uma Toleafoa i le faafetai ai lava le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo. Ia, pei o, o lea ua faatoa uma atu le faatatalanoaga foi ma le Afioga i le Hero, ia, le alo i le Pule. Ia, aemaise foi sa tatou muamua foi i le polokalame a le Toeaina, aua o le aso lava lenei o lana polokalame. A o lea ua tatou oo mai i tulaga faapisinisi. Ia, o le mataupu lea na matou vaaia i le la vaiaso lea na feteenai ai ma felafolafoai loa ia ma faapena felasaai ia faamatalaga. Ia ua taua mai foi e le susuga ia Laauli, ia mea masani lava lea Laauli. Ia a lea la ua tau sao atu ai le afioga i le Hero ia Lealailepule, a, le tulaga lea na finagalo na faamaonia ai lona pepelo i totonu o le, o le finagalo o le Palemene. A o le fesili la, ona o lau matafaioi lea e fai i le taimi nei, o lau galuega lena lea e fai i le taimi nei, lea na, lea na amata ai le vevesi o le mataupu lea. Pei la e, ou te manao e manaia pe a tuu atu le avanoa e te faamatalaina mai i le mamalu o le atunuu ia le tulaga lea aemaise lava cable ia lea e alu i lalo o le sami, mea ia lea lea ua faamatala e Laauli lea na fai atu loa lea o le afioga i le Hero Lealailepule, e te le malamalama, e le o malamalama le sui lea. Lona uiga e matua leai lava se tua tau aoaoga e iloa e Laauli mea nei. A, se o le tagata lea matua pepelo tele leitioa foi e mulioa e alu ese ma lenei tagata. Ae se fai sina faamatalaga o faafofoga le mamalu o le atunuu e tusa ai foi ma le matou fesili. Ia, malo, malo faafetai Toleafoa mai Nuu i lenei afiafi, aemaise foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Sa ou faalogologo i le clip o le, o le, o le mea lea na fai ai sina faavesivesi i le vaiaso na tea atu nei. Ah. I. Ae pei e foliga mai na, o lea sa pei sa, sa finau le mataupu o le, o le cable, ah, o le submarine cable le, lea alu atu i lalo, pei e foliga mai ua toe manao le Minisita e avatu e toe faafoi atu i totonu o le Malo. Ah. I. Ia, lea la na, na felafoai lava ma, felafolafoai lava ma, ma le Susuga ia Leala. Ia, o la na manaia la le felafoaiga. Ah. Ia e oso vale ifo loa ma le Minisita lea o, a, Minisita lea o Faatoaga, a, oso kū ifo lava i luga ma, ma sau loa ma le lauga ma talanoa mai i mea e le o oo i ai lou malamalama, a. Ua talanoa mai loa la, ua, ua talanoa mai ua privatize le, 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 le cable lea, le submarine cable lea, lea ua fai mai ua tuuai ai le HRPP faapea ua privatize le, le, a foi, le cable, a, le, le submarine cable lea o lo o tuu i tua fa, fa, i ni pisinisi private. Ia, finau atu Leala, e leai, a, e eseese mea ia e lua. Ia, ae toe tali mai ai ma lafo mai loa ana lafoga ia e tau faaleaga ia Leala. I. Ma mea masani lava, lalau le solitulafono, lalau le criminal, a. I. Ae talafoa ma le ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu, a. E matua eseese mamao lava le mea e tau o le privatization, o le kamupani private, tumaoti, a. I. Ma le mea lea na saunoa ai Leala, a. O le 3 Ps, o le Public Private Partnership. Ah. O lea la e finau mai Laauli, fai mai o lea ua privatize le, le faigamalo talu ai le, le submarine cable lea. Ah. O le taimi nei Toleafoa, e tolu ia, ia, ia submarine cables. Ah. Lea e o atu agai totonu o Samoa. Ah, ia gateways, tusa la lea e tau le, le, le gagana lea faa, faa technical, faa telecommunications. O, le, o gateways ia lea e agai mai fafo ia, ia tatou fesootaiga. Ah. O cables la nei e tolu, o le Tui Samoa, ma le isi la cable lea o le Manatua cable, a, ma le, o le a le igoa o le isi cable, o le Hawaiki, a, lea e alu, o le isi cable lea o le Hawaiki lea e alu agai, pe alu agai i Tutuila, a, na alu atu lea i Hawaii ui e sau ai lea i fafo. A o le cable la lea o le Tui Samoa, a, lea la i lalo o le, lea la i lalo o le faalapotopotoga lea a le Malo o le private partnership, public partnership, a, lea na faamatala e Leala. O le, o le, o le tulai ifo la Laauli, matua le iloa se mea, a, e ese lava le mea la e sau ai, matua pogisa lava lana tulai mai le mea lea, a. Aua o le, o le kamupani lea, lea na set up e le Malo talu ai, o le Samoa, Samoa Submarine Cables, a, o lo o i lalo lava la o le Malo, o lona, ona o lea e i ai ia, ia vaega ia o state SOEs, a, o lo o fai ni a latou sea, 50% sea a le Malo, e auala atu la i faalapotopotoga ia o le, a foi, o le UTOS, o le NPF, o le CSL, ia ma le a foi, SLAC, a. O kamupani la ia a le Malo tumaoti, o lo o i ai a latou sea i totonu o le, o le kamupani lea e vaaia le cable la lea. A, o lea la i lalo o le Malo, 50 i le 60% o lo o i lalo pea o le Malo, e auala atu i, i faalapotopotoga ia a le Malo. Ae o le isi la vaega, o lo o i lalo foi o le Blue Sky ma le, o le Vodafone ma le Digicel. A, e le o privatize la le cable lea. A, o lea i lalo o le mea lea pei ona faamatala e le taumafai lea ala e faamatala atu, o le partnership, public partnership, a, ma kamupani ia ma faalapotopotoga ia a le Malo tuufaatasi, latou te manage ina la le cable lea. Ae o le matua pogisa lava o le tulai ifo a le susuga ia Laauli alii Toleafoa i le mea lea, a. Lea la na tupu ai loa la le vevesi i le afiafi lea, a. Ae o le tulaga lava ia Toleafoa, i le mea la ua tupu i totonu o Samoa i le taimi lenei, i mea lava tau fesootaiga, matua tele lava le improvement, a. Ua tele le suiga o Samoa i le taimi lenei i le mea tau telecommunications in general, a. Pe a faatusatusa lea i isi atunuu o le Pasefika, a. A tatou tilotilo i le mea la ua i ai le coverage a Samoa, a le Vodafone ma le Digicel, tatou tilotilo i le technology la ua i Samoa i le taimi lenei, o la ua faagasolo Samoa o le a oo i le 5G. A, la ua i ai le 4G i Samoa i le taimi lenei, LTE, 4G, a, fourth generation of digital communications. A, lea la la e sosolo lava Samoa. A, o le mafuaaga o le mea lea, ua ala ai ona malosi fesootaiga ma le advance foi o Samoa i le mea ua i ai, pe a faatusatusa i isi atunuu o le Pasefika. E mafua mai ona o le privatization. A, manatua foi ua leva ona i lalo o le Malo le Samoa A, ae le i lelei. E le i lelei le auaunaga, e le i lelei le tau o mea, ona foi o le tulaga foi lea o le monopoly ma le tulaga foi lea e le faia faalelei, ona o la e faalagolago le Malo e avatu ai tupe. A, o le tulaga tonu lava lea na mananao ai le Malo e faa-private, e privatize le company, ina ia lelei le auaunaga, le auaunaga, lelei le quality of service, a, increase le competition, therefore, e pau ai lalo tau o le tau o fesootaiga, a, le tau o telefoni ma le tau o pili o telefoni ma tulaga lea ua i ai. Palasi atu loa ma le Digicel, a, fai loa lea ma le competition lea ua i ai i le taimi lenei. I le taimi nei i Samoa Toleafoa e le gata ina advance le tulaga ua i ai tatou fesootaiga, a, ae palasi ifo le tau pe a faatusatusa i isi atunuu o le Pasefika, o le matua taugofie lava o le mea la ua i ai Toleafoa i le taimi lenei i Samoa. A o mea na fai mai le 10 tausaga talu ai. E le ni mea faatoa tupu ananafi po o le tausaga na tea atu nei. O mea nei na tutupu in the last 10 years. Ah, so what I'm trying to say, Toleafoa, a e tilotilo i le tausaga na tea atu nei ona tua atu, ah, na lau piki a lau telefoni e tano o omi le WhatsApp e video call ae tali mai e le tamaitiiti i le i uta i le maumaga. Ah, o le uiga la o le faataitaiga o lau tala Toleafoa i le mea la ua i ai Samoa i le taimi lenei, ua matua lelei lava le auaunaga. The quality of service has improved a lot. Ah, since the last 15 years. Ia, o la e foi e toe inivesi lava tupe a le Vodafone ma le Digicel e toe upgrade ai lava latou networks, tausaga uma ma tausaga uma. Ah, o lo o toe taamilo lava la le tupe i totonu o Samoa. Ah, ae toe foi mai lau tala i cables ia. Ah, o le isi fesoasoani tele ua mafua ai ona saosaoa ma advance Samoa, ona o submarine cables ia. Ah, fiber optic submarine cables ia, lea ua o atu i totonu o Samoa, lea ua malosi ai ma saosaoa fesootaiga, aemaise lava la fesootaiga mai fafo. Aua o cables ia lea e mafai ai ona tatou fesootai, e tatou i Ausetalia agai i Samoa. It's via these cables. Ia, o le tulaga ia i le Digicel ma le Vodafone, na tatou talanoa ai. Taimi nei le Vodafone, o la lava i ai shares a le Malo. 30% o lo o umia e le Malo e auala atu la lea i le UTOS. the Unit Trust of Samoa. Le mafai ona o atu tagata e faatau ai latou sea. Tagata faigaluega a le Malo, so o se tagata Samoa. O la lava la i ai le vaega o le kamupani lea a le Vodafone, o lo o i lalo o le Malo, e via UTOS, palasi ma le Digicel, lea ua faatau e le Telstra, le Telstra o le major shareholder lea o le Digicel i Samoa ma le Pasefika. La lava i ai le 20% a le Malo i totonu o le Digicel, e auala atu la i le CSL ma le NPF. Ou te le o mailoa i le taimi nei pe fia pasene, pe 10, pe 15, pe 20%. A o lo o i ai lava se vaega o le kamupani a le Digicel o lo o i lalo o le Malo. So, o le uiga o lau tala Toleafoa, e le i fully privatise kamupani nei. Ae ana faapea e fully privatise, ana faapea e le privatise ina e le Malo, e le tupu le advance ma le quality of service ma le increase o le competition lea ua i ai i le mea lea. Moi lelei. O le isi, o le isi advantage o le mea lea o le privatizing o le company, aua ana faapea la i lalo o le Malo, o le involve ai lea o le polokiki. Aua so se, so se faaiuga lava e fai e le Kapeneta ma le Malo, e tatau lava ona fai i tulaga faapolokiki. Ae a tuuese le kamupani latou ia e run lava e tagata faatumaoti, e vave lava ona maua le polofiti ma lelei le service, lelei le competition, ma lelei efficiency of service ma mea uma faapena. Pei la le tulaga lea ua i ai Samoa i le taimi nei, ua matua maoae lava tulaga o fesootaiga. Ia te au la ia Toleafoa, la tatou foi i le mea lea na fono mai le tala a Tuilaepa ia Laauli. I le 2+ miliona lea ua ave i le kamupani lea, le fanau lea a le si tinā lea na tamoe mai Solosolo, o Nora. Ia, Tomata Nora. La fai sau tala i le mea lea. Na oo nei i le taimi o le latou campaign lea na fai, lea na o ma matua faavalea ai ia nuu, aemaise ai Savaii. Ma latou, e fai le launch ae avatu ma le latou dish fale, le latou tamai dish fale le, na ona uma ona fai le launch, faapipii le dish i luga o le fale o le faifeau po o le faleaoga. O le mea lea na fai nei i le mea lea, matua gau ai lava tupe a le Malo Toleafoa ma le faafofogaaga a Samoa. Tusa o le mea na fai, ma le agaga e faavalea ai tagata i le taimi o le taimi o le campaign. O le taimi nei Toleafoa e leai ma se mea o ola. Laki, e laki pe a i ai se mea o ola. Laki. Ae ia te au foi e Toleafoa, o lea ua tatou toe foi i tua i le taimi o Noa, i le avatu o satelite ia. O lea ua tatou, tusa o lea ua tatou toe foi i tua i le taimi o Noa, foi lele i le taimi o le vaa o Noa, i le toe avatu o satelite ia e faavalea ai nai tagata. A lea ua taatitia cables ia e fesootai mai fafo. Aua o le satelite lea e faaaoga o le fesootaiga mai fafo. Lea la ua tatou move forward le kamupani nei, e le o toe faaaoga lava se satelite, a lea ua toe o atu le vaega lea, toe faavalea le atunuu i satelite. O lena e te silafia Toleafoa. Ia o isi faleaoga lea na maua mai le tala fai mai na ona uma ona faapipii foi lea o le dish i luga, ia aua e le o se mea faigata. Na o le faapipii lava o le dish i luga, toso mai le cable i lalo, sau connect i le modem, ia configure ma fai le mea faapena, e le ni galuega faigata. Ae 2 miliona pe 3 ea miliona a le Malo lea na alu i le mea lea. Matua maumau tupe, Toleafoa. O le isi la mea, lea na tomumu ai lava le Minisita lea o Fesootaiga, Toelupe, e le i tender le galuega. Na manao le Minisita e tender le galuega, ae manao uma le vaega lea e ave sao i le fanau a fanau a le fine lea, a le tinā lea. Le aualii ia ma Laauli i le taimi o le campaign. O le au fiafiola, aua ou te taua o le au fiafiola. E ala ona feofeoai faapei o le mea lea na taumulimuli ai i o, ona o le fiafiola. Ia loa la na sao ai le poloketi lea o le satelite. Ia lea e maua le tala fai mai na ona uma o le faapipii, ia alu atu le matagi palasi i lalo le dish. O le isi faleaoga fai mai e lua lava savili na oso foi lele i le taimi lea ma timuga. Ae vaai atu i luga o maluelue mai le dish i luga o le faleaoga. Ia faleaoga i le isi aso ua le ola. O le uiga la o lau tala, o lea ou te le malamalama po o le a le mea ua maumau ai lenei tupe tele e toe fai ai nei satelite faapea i faleaoga. Ae le o ifo e fai faalelei le toe fai faalelei le infrastructure i totonu lava o Samoa ma toe upgrade faalelei le SNPH la e i ai a le Malo, ia ma le Vodafone ma le Digicel. Aua o lea ua taatitia cables ia e faaaoga e faaaoga ai cables ia ua taatitia, ia lelei tele, ia atili ai ona lelei le service. Oi lelei. Pei la le uiga o lau faamatalaga, o lea ua taatitia lava le connectivity agai i fafo. A o totonu lava o Samoa la e i ai ia nai mea laiti e tatau ona toe faalelei. Ae ou te lagona foi Toleafoa ona o le taimi nei la ua i Samoa le Telstra. Le Digicel la ua i lalo o le Telstra. Ia o le a tele foi se tupe a le Telstra o le a sasaa atu i totonu o Samoa. e faalelei ai le auaunaga ma toe faaatili ai ona lelei le auaunaga a le Digicel. A, ia aemaise foi le Vodafone latou. A, ae pei o le tulaga lea Toleafoa, a, e lagona ai lava le faanoanoa i le Minisita lea o Faatoaga. A, o lea e talanoa le Minisita o Fesootaiga, ia a lea e tutulai ifo i luga. A, ia ona uma loa laia, a, ua tali atu Leala. Manatua foi o Leala lea na tali. O ia lava e toatasi lea na fono mai i se tama o Leala. Alu ese ma le fono, o oe e solitulafono, a, lalau mai le, a, sau upu, you are fully committed, e po o a ana upu na na tau, a, ua le tau lelei le upu convicted. Lau fai mai, you are fully committed or you are fully, a, ea. Ganu e le iloa ganu. I, i. E le iloa foi faaaoga lelei upu ma faaaoga ia le faiga o upu foi lele pe a fia ganu. A, o le uiga o lau tala, sa tatau ona faa-Samoa. A, I. La la e faa-Samoa mai le ala fai mai, ua tatau ona tuli oe i lou gaoi. A, I. O le tala lena a Leala lea na fono mai, ua tatau ona tuli oe se oe ma lou gaoi, ona o la e tali mai i Leala, i le fono soo atu ia Leala ma lalau solitulafono ma lalau le alu ese ma le falefono. A, ia, tulai atu loa ma le, ma le isi Minisita lea pei e tausesepa maka. A, I. Tulai atu loa le tagata lena pe vaai atu pei e tilotilo agai i le isi itu, a o la e pei e tautala agai i le isi itu. A, faatu loa le lafo. A, mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a, O le vaai kemu. ova le mafaufau o le sui lea. A, ae ua le fai la ia Laauli i le, i le le mafaufau lea na fai e Laauli. O Laauli lea na muamua tu i luga ma lalau le solitulafono o Leala. A, ae le o, ua faatolu ona fai faamasinoga Toleafoa ma le faafofogaaga a Samoa la e fai mai le faamasino e o totonu. A lea lava e lalau e Laauli le solitulafono. A, I. sa tatau la ona fai a Laauli e tuu lona le mafaufau. Ae tu i luga faatu le lafo e ave i fafo si tama o Leala. A, o le uiga la o lau tala Toleafoa, o lea ua savali le 3 tausaga lea toe tausaga lea la totoe o le paeaiga a le vaega lea. A, vaega. Pau lava le mea lea e fai le faatu lafo. A, faatu le lafo, faatu le lafo e tuli lea, faatu le lafo e tuli lea. A ua le o e fai le atunuu. A, I. Mea mataga ia tutupu, a, i totonu o Samoa. A, ia lea na fono mai Tuilaepa, ia, ia, ia Tuilaepa i le Blue Wave ma le 2 miliona lea na maimau ai. Ia le pisinisi lena. Lea na o faapipii solo mo mea o ipu na satelite. A, ia, e, pei o le uiga lena o lau tala Toleafoa. A, matuai to lava lou pulou Tamaitai Palemia. I. A, to lou pulou le Afioga i le Sao Faapito. A, lea ua tulai sao mai lava le Sao Faapito e, o le tagata e lava le tofa, tofa mamao, a, ma faaoloolomaau. Aisea? E le o toe manao le Sao Faapito e vevesi Samoa. Pau lava le mea la e manao ai le Sao Faapito, ia agai i luma ma fai galuega a le Malo. A, a o ai le vevesi e le Palemene? Tama lea o Laauli. Moi. O Laauli lava e toatasi lea alai na mafua ona vevesi. La foi e loa le Fiame, o Laauli foi na mua, Laauli lava lea na muamua fono i o ia Leala. E fua i le tali mai o Leala. A, o le tulai ifo la le Sao Faapito, matua tou lava lou pulou Toleafoa. Moi. Tagata e matua lava le tofa mamao ma le vaai mamao. Moi. Tausi le filemu. A, ma ou te iloa foi, o la e fiafia le fie le Sao Faapito i tala a Leala ia na fai atu ia, ia Laauli. A, Lea ua talatalanoa i le, lea ua to lou, lea talatalanoa lea ua to lou pulou i le, a, ia, a o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, faatoa to lava le pulou i le taimi e tuli ai Laauli. Ioe, o lea la matou te faatalitali uma lava, a, le taimi lena matou te faatalitali ia le tapuaiga a le atunuu, faatoa to lava le pulou i le Tamaitai Palemia i le taimi e tuli ese ai Laauli ma, ma le, ma tulaga ia i nei, ua le tasi, ua le lua, ua le tolu, ua le fa, o faasolosolo i luga ia le, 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 le tulaga lea e tulai mai ai le susuga ia Laauli. Pei o le vaega lena, se i oo atu lava le faamatalaga i le Minisita lea o Tenikolosi i le susuga lea ia Onesemo Feinaletoilupe. O le a lou vaavaai atu, o lea ou te vaai atu pei ua talaulautasi ia Leala a o lea ua oso mai Laauli. Ailoga lava se silafia, pe o le pei e le, ke le malamalama i lea ituaiga Minisita, o lea e talanoa atu ia mataupu foi ae fai mai o faiga faavae, o mea nei ua leva ona, pei e foliga mai e agai lava ia pei tau faaleaga foi lale, ae le fai se mea lelei e lelei aua e leai ma sana mea o fai talu ona tulai atu. I le aso tilotilo i lau Afioga i le. E pei e lau ia tilotilo i le i le i le saunoaga mai a Toelupe, a le Minisita lea o Faatoaga. Aua Toelupe ou te masani lelei lava ia Toelupe, sa matou aooga. I. O lau ia vaavaai i lana i lana ia talanoa mai le aso lea e pei e foliga mai o lo o taumafai lava e talanoa faapolokiki. e taumafai e sue ia ni mea sese, pe taumafai e faaleaga ia galuega lelei foi sa fai e le HRPP i taimi ua tea. Ngā tonu lava. Ah, ma talanoa mai le privatisation, la e talanoa mai le privatisation, maise lava la o le cable lea. Ah, lea ou te fai atu i le afiafi nei, e le o privatise ina le cable. Lona uiga O la lava i lalo o le Malo o le vaega tasi tele lea o le le malamalama la i ai nei. Ah, Need to have a ioe. vesti. I. Ae tatau foi ona tilotilo i, i advantages ma disadvantages o le toe aumai o le cable i totonu o le Malo. Ah, aua o lea ua privatise uma lava e le Malo le tele o kamupani nei. Lea ua mafua ai ona taugofie, lelei le competition, lelei le quality of service ma, ma lelei mo tatou tagata. Ah. Pe avatu se faataitaiga Toleafoa, ah, a e alu atu i Samoa i le taimi nei na o le $50 lau, a e alu se lua vaiaso i Samoa, na o le $50 lau tupe e faatau ai sau, lau sim card ma lau package fale. Ah. Ae sau ai na le 40, le 50 i le 60 gigabytes, ah, of data. Ia ma le unlimited local calls, ah. E uma la lau lua vaiaso e le i uma lau, lau tupe lea e faaaoga lau card lea na faatau, ah, i lau, lau data lea na faatau pe a faapea e te valaau mai nei. O la ia te au ia, matua taugofie lava o le service lea ua i totonu o Samoa i le taimi lenei. Ah. A e tano e, a tatou tilotilo i le aofa'i o le tatou atunuu, ah, ma faatusatusa Samoa i isi atunuu o le Pasefika, ma faatusatusa mai a Ausetalia, o le matua lelei lava ma maoae le mea la ua i ai Samoa i le tau, ah, o la e lava e affordable le, le tau o fesootaiga. Ah, ae pei o le tulaga lea i le Minisita, ia, e tatau ona tilotilo lelei ma ma fai lelei sana homework ma tilotilo i tulaga i mea faapea. Ah. I, ua fia politiki Ae aua le alu faasauea pei o Laauli, o lea la amata ona o faasauea le aualii ia ma, ah, I. ma pei la soo ia Laauli. Ah. Mo i lelei. A o le tulaga ia Toleafoa ua avea le, le tulai mai o le Tamaitai Palemia, ah, le Afioga i le Sao Faapito, ma mea pei ua faaleaga atu ai le aualii, aemaise lava la le aualii ia i Niu Sila. Ah. I. Le alii lea o ai foi o, o Pio Vaoliko. Ah, I, lea, lea la taoo atu ai le tulaga lena. Taoo i ai. Ioe. Ioe. A pe lea ua Ia, faamalamalama le. Tagata la ia Toleafoa, tagata ia e, pei ona ou fai atu, o tagata ia e faia tau faaleaga agai i le Tamaitai Palemia. Ah. O supporters lava a Laauli ia. I. O tagata lava la e lagolago Laauli lea e lalafi i tua o fake pages nei i itulau nei, ma faaleaga Fiame. E le ni tagata moi o le FAST, e le ni tagata o lagolago moi agai i le faigamalo. Ua ana moi le latou lagolago, la, latou te le toe faaleagaina Fiame. O le taitai o le Vaega Faaupufai, o le Palemia. A o le a le mea lea ua tupu? O lea lava i tagata ia e lalafi i tua i itulau ia, lea e faasagasaga agai o le Tamaitai Palemia ma faaleaga. A, aisea? Ona e mananao e Palemia Laauli. A. I. Tagata la ia lea ou te fai atu ai Toleafoa, tagata ia e leaga o latou mafaufau. Tagata la ia ou te taua o le au Palesitina. I. A, o le au Kuwait. A, I. o le au Kuwait la lea o le vaega lea Laauli. Lea la i ai ma le alii lea faasalalau lea e faia le tautai mataifale o Pio. A, vaega la na le au Kuwait. Lea e tasi lava le latou faamoemoega ma le auga o le latou lagolago, e le o le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo. Na o Laauli lava la e o i ai latou. A, o le mea la lena lea e tupu ai le fevesiaiga lea i totonu o le o supporters a le FAST. A, e pei ona e silasila i, i, i tusitusiga a le atinuu. A, ae le fia lagolago le Vaega Faaupufai. A, o ese. A, lagolago mai le Tamaitai Palemia. Lea la e feteenai ai ma tagata lagolago ia Laauli. A. I. A o tagata lagolago atamamai lava ia a le FAST. I. A, lea e i ai le, le vaega lea lau supporters lea, le 51 itumalo lea e taitai ai ia le atinuu. I. A, leai ma se gase o tagata na, aisea? Ona o tagata atamamai na i totonu o le vaega lena. Moi. A, a o isi la kulupu ia e i ai vaega ia lea i tagata ia le au Kuwait lea ou te taua le au Kuwait. A. I. Na o Laauli lava lea e o agai i ai le latou lagolago. A. Tagata tonu lava la ia, lea e faaleagaina le Afioga i le Sao Faapito. A. O lau tala la i tagata ia, latou te le atuga ma le Sao Faapito. A. Moi. E o tamaititi taukalaititi lea i Niu Sila lea ua faaleaga Fiame. A. Uma faaleaga leoleo lea ua faaleaga Fiame. Moi lelei. Ia o ai lea tamaititi taukalaititi e atuga ma le Afioga i le Sao Faapito o le a tautala ai. Moi lelei. A. E pei o le tulaga lea Toleafoa e taumafai e faamalamalama atu nai vala ia. Ioe. E faatali lava le matou pulou se i kuli i le alii lea o Laauli. Ia, ko loa le pulou o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, ae tatou tapuaia pea faiva i le Tamaitai E Palemia. molia loa Toleafoa. I. A. E molia loa Laauli i le, e molia loa Laauli i le mataupu lea a Samuelu. Faamalolo loa i le Afioga i le Sao Faapito. A. I. O lau ia lea matau, lau ia lea matau ma lau tilotilo, o so'u foi vaivaiga lea ma lou manatu lea. O la e faatalitali le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito i se auala e suspend ai loa ma aveese ma le ma le faigamalo. Mo i lelei. E molia loa la le mataupu lea a Samuelu, ia o i ina loa la e ia ai ona fala. Ae o i foi la e maua ai loa le filemu o le tatou atunuu agai i luma, ia aemaise foi le faigamalo a le Tamaitai Palemia. Ua pei o se Palemia lea tama Toleafoa. O le, o le malolo. O le kama o fia a mea na ua i ai. Ia, o le pau lava lena mea nei, le gata foi i le tulaga i lona suafa, Mali Laauli, ia lea na foi faapiki, na tuu ai foi le isi fia i ina, ia lea foi ua oo mai i i, o lea foi e faaopoopo ai lava le, ia, tatou onosai, tatou onosai Molioo, ou te iloa lava e le toe mamao lava se taimi, ia ona faapena foi lea ona tatou faalogologo atu, fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia. Ia, le mataupu autu la lea na ou manao fina se i ta talanoa ai, o lea na ou Na ou faaalia nei i luma o le malu o le atunuu lau passport, a, e tusa ai foi ma tulaga foi na lea Molioo na ou faalogologo faapea ua sau le susuga ia Asiata aumai lana passport i luga faaliali mai ai, ia ae le kālā le passport e fia iloa e tagata po o le a le suafa lea e i ai. O au la, ia e tolu ia au passport, ia au, ia ae lea la e ta e le i faaalia le isi lua, ke manao e fai vava'i atu i luga finale a. Ou te iloa la oe e ova atu ma le tolu, ou te iloa pe fia ni ou passport. O lea la na faalelei au passport, faaali atu ai ma lou igoa, mea uma lava. Le igoa lea e le iloa ai au i luga o le polokalame ma iloa au i le taimi na ou aoga ai ma mea uma ou te alu ai, o le igoa lea o Toleafoa Saia. Ia, po o Saia Toleafoa. Ia, pau lava lena le igoa i totonu o lau passport, ia ma lou igoa matai ua uma ona faamauina i totonu o faamaumauga. E lelei au matai ia o le Laulu o le Taulauniu, ia ma le Toleafoa, o lo o faamau uma i totonu o lau passport i luga o le ala o le Tulafono. Ia e moni lava la e le o i luma i le mea lea o le ata, la ua uma ona i ai le notice i totonu o passport ia. Ia, ou te le iloa la, aua o le mea lea e i nei, e na ona faaali mai lava o le passport o le le susuga ia Asiata Apio Vaoliko. A lea na ou faalogo i le tatatanoaga, o lea e masalomia lea na sau ova, toe foi toe sau i luga i le isi igoa. Maimau la pe a faapea e tatala mai lana passport, tatala mai ma lona igoa, ae se i sue le isi igoa. O lona uiga la, e le o iloa e tatou po o ai le igoa la e i ai i luga o le passport, po o le passport a ai, ua leaga ma le kava. Ia ae se i saunoa Molioo, ua i ai ni ou passport e faaali mai i le atunuu e faamalamalama ai le mataupu. Oi, Toleafoa, a, o le, o le malie o le mea, a, e ese lava le mea lea e talanoa atu ai, a. Ia, o le, i le mea muamua, o la ua amata sailiiliga a loia. O lea ua ou engage ina loia e taumafai e fai ni sailiiliga i le alii lea o Pio lea Vaoliko, tama lea ai Laumei. O le, o le tulaga ia Toleafoa, o le malie o le mea, e uma le ta talanoaga i le vaiaso na tea atu nei, aua foi o lea ou te fai atu lava au ia o, o tala ia ou te avatua, e le o ni tala o ou faatupua. Ou te le o nofonofo lava fai tala ia. O tala lea e aumai e tagata e iloa lelei le alii lea. E uma la le ta talanoaga i le vaiaso na tea atu nei, mea malie, a o le aso Gafua pe le aso Lua, ou te vaai atu, e i ai tagata ia e valaau mai Aukilani ia te au. Valaau mai tagata i Aukilani. Valaau mai loa la se tasi o tamalii, Molioo. Ou te valaau atu ou te faamaonia lau tala lea na fai. A o le a ou le taua le igoa o se tamalii. Ou fai atu, o le a le, le a le faamaoniaga o le, le a le tala? Ae fai mai, o ia na sa vaai, a, sa mafuta foi ia Apio, a, masani la na latou tafafao i aso ia, a, i le falekalapu la, e i ai le falekalapu i Aukilani, sa faigaluega ai la, a, i le weekend, a, o i la sa bar manager ai si faafafine lea o Della. A, fai mai la, ua vili mai le si tamalii lea, fai mai, ou te faamaonia atu i luma o le Atua Molioo, sa ou vaai o feoai Pio ma le ma le faafafine lea o Della, ona o Della sa faigaluega i le pa lea, ai la le pa lea e masani ona tafafao ai, ma vaai ai si tamalii lea, e masani ona o ma Pio i le fale pe a uma le, pe a manava si faafafine o Della. A, o le fale, ai se falekalapu foi lea. A o le faafafine lea, lea sa faigaluega foi i luga o le vaalele. A, ai la sana part time job foi lele sa i ai e faigaluega i kalapu. Lea la ou te fai atu ia oe Toleafoa, o lea e valaau mai tagata ma tau mai ia te au. A. Lea ala ai ona ou faamatala atua mea ia. A. O le faamatalaga foi la a le tamalii lea, ma isi mau tagata ia na valaau mai, o Pio, a, e ese le igoa na sau ai i Niu Sila. E ese lona passport na sau muamua i le igoa o Pio Matiu, lea na ou taua i le ta polokalame. Sau lona passport Samoa, na sau la tafao. A. Sau loa fai le faaipoipoga, fai mai e le i umi ana Niu Sila ae faaipoipo ma le, o le teine o le lotu Mamona, Ekalesia Mamona, na faaipoipo la ia. A. Ae te ua umi ifo ane ua tiai e le, e le teine, ai ua alu le alii kaa ma, ma, ma inu ma, a, tulaga faapena. Le fai ai loa pepa, nofo mau. A. Taimi tonu lava la lea, lea ua feoai ai ma le, ua mafuta ai ma Tela, ma le faafafine. A. Lea la na, na overstay, maua ai loa le overstayer. Toe ave loa i Samoa. A. Toe ave loa i Samoa. E le iloa la, o le fesili la lea ou te fesili ai, aua o lea ua faaali mai nei lona passport Niu Sila, ae faaali mai na o le faavaa. A. A o lea ou te fesili atu, po o ai le igoa na toe sau ai Niu Sila? A, aua o lea ua molimau, o Pio Matiu na sau muamua ai, toe alu i Samoa, sau i le isi igoa. A. E manatua foi Toleafoa le Tulafono Niu Sila, a e overstay ai Niu Sila, ua e soli le Tulafono. Mo i lelei. O se solitulafono ogaoga le mea lea o le overstayer i totonu o se atunuu. E oo foi i nei i Ausetalia, i te falepuipui ave sao lava oe i Samoa. E ave oe loka muamua, ave loa oe i Samoa. E faapena foi Niu Sila. E i ai foi la tausaga faatapulaa e faasa ai oe ona e toe sau i Samoa. A. Lea la e avatu lau fesili i le alii lea o ai foi o, o Pio lea Vaoliko po o Pio Matiu. A. Tali sao mai la lau fesili. O lea la avatu sao lava lau fesili, aua o lea e taamilo solo ma ata ma... O lau fesili muamua le alii lea o Pio Asiaka lea Vaoliko pe afai o faafofoga mai, o lau fesili muamua lea la avatu. I. Sa e overstay e Niu Sila? I pe leai? A, e tali mai. I pe leai, sa e overstay a. O le fesili lona lua, o ai lou igoa na e sau ai lou passport muamua? I. O Pio Matiu po o Pio Vaoliko? A, tali mai. A, faaali mai lou passport. No, tali mai. O lau fesili lona tolu. A, fesili lona tolu. Pe sa feoai ma le faafafine lea o Tela. I. Ou te manao e tali sao mai lava, aua o lea ua toatele o tagata ia o fai mai, sa vaai ai o o ma le faafafine. I. A. A. Lona fa loa o fesili. A. Po o le a le auala na toe sau ai Niu Sila? A. I. Po o le a le tausaga na toe sau ai Niu Sila? Aua lea ua i ai suesuega Toleafoa e i ai pepa fanau e lua ia na ou taua. Lea e i ai le pepa fanau lea o Pio Matiu. I. Ma le pepa fanau lea o Pio Vaoliko lea ua maua ai foi suesuega i Samoa. A. I. Ae o lau lui na lea avatu i le, i le alii lea o Pio. I. A. E tali sao mai fesili ia avatu. A. Moi. Aua e leai se mea o le a lafi ai fua. A. E leai foi se mea o le a faaali mai na o le faavaa o lona passport. E faaali mai le igoa la i totonu. Fai atu Toleafoa. I. A. Fai lou passport lea na ou sau ai i Niu Sila. Pe valu e oo i ou passport tuai lea e taatitia uma i i. Lou passport lea na ou sau ai i Niu Sila i le 1991, 92. I. Ina ua ou toe foi mai Samoa, vaai, lea i lou ata. A, fai le aka o le tamaloa i le taimi o laitiiti. E leai ma lou igoa, a. I. O lou igoa sao lava lea. A. I. Ia, o le isi au passport Niu Sila ina ua uma le expire le passport lea. A. I. Lea foi, o le igoa lava e tasi. A. E le suia le igoa. I. E le suia foi le faaiu. A. Ou sau i Ausetalia, lou passport Ausetalia. I. A. O le igoa lava e tasi. Le igoa lava le tasi. I. Igoa lava e tasi. O lou pepa fanau, vai vaai mai le pepa fanau o le tamaloa Toleafoa. I. A. O lou igoa, o le igoa o lou tamā, o le igoa o lou tinā. O le igoa lava e tasi. I. A. E le suia. E le i solia foi se Tulafono. A. Mo i lelei. Lea foi la e i ai ma ou passport Samoa. Lea i ai passport Samoa. Ua expire, passport tuai ua expire. A. I. O lea ou te teua uma. A. O le igoa lava e tasi. A. Vaai mai. Toe lava la lou passport Peretania le le i, a. Le le i maua Toleafoa, na fa ai loa lea o ou passports, o atunuu e i ai ou passports. I. A o lau lui la lea e avatu i le alii lea o ai foi o, o Pio lea Vaoliko lea Ailaumei. Sau e faaali mai ona passport ma ona pepa fanau, pe afai e moi. A, aua lea ua avatu i au fesili. A, Faaali mai lona passport muamua lea na sau i Niu Sila, aua e le faapea o tiaia lona passport. Ae le faaali mai na o le faavaa. A, ae ese le igoa la i totonu. A. Mo'i lelei. E pei o le tulaga lea Toleafoa aua e maua a. Mo'i lelei. Aua afai ae alu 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 ae faamaonia na solitulafono i totonu o Niu Sila ma overstay ai i totonu o Niu Sila, alu atu i Samoa toe fai se auala sese e toe sau ai, a, pe na liliu le igoa, pe na adopt atu, po o le a lava le auala na sau ai, ae maua, a, e te iloa le mea e oo i luga passport Niu Sila le la, a, e toe sasae lava e le Malo o Niu Sila. I, ma falepuipui. Ae togi le lapisi. I. A, e toe faaleaogaina atoa lona sikiseni la e mika mai, tusa la e faaali mai lona passport Niu Sila. Faaali mai lona sikiseni. Ae le iloa moli oo leva ona sikiseni i Niu Sila. A, o le tagata fanua. A, o le tagata moni o Niu Sila. A. Moi. A la e tanu le puke i Samoa na ola mai Samoa, sau i Niu Sila. Aoga. A. I. Ae o le uiga lena o lau tala Toleafoa, lau lui lea e avatu i le alii lea. Lana tamaitiiti lea lea e faia le mea lea o le taufaaleaga. Moi lelei. Ioe. E le gata ia te oe, e oo ia te au, ia vaai tala e fai mai. A, tuuaiga ia e fai mai o au ou te, ou te aia fualaau, ou te faaaogaina fualaau faasaina ma ou lele ma ou sau i luga o le polokalame. A, vai vaai ai Toleafoa. I. Fai mai o tupe ia ou te faaaogaina, o tupe o auala palapala, o tupe o fualaau faasaina, o aisa. A, i tuuaiga ia e fai mai e le tamaitiiti lenei. A, ia ma le taufaaleaga lea ua agai i le, ua agai i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito. Lau tala la lea e fai atu i le tama lea o Pio lea Asiata lea Ailaumei, a, afai o e faafofoga mai, aua, aua lava ne i ou toe faalogo e toe tautala i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito. A, aua, e te lua le tutusa. A, e te lua le tutusa ma le Tamaitai Palemia, e te lua le tutusa ma le Sao Faapito. A, Ua iloa oe o kapaau e tausi e le faleatua lenei e tautala atu. A, sa, sa oe na e tautala. Te iloa oe po ai, po ai oe. A, e le taulia ni asiata. A, aua e ke, ke sau e pei mitaʻi mai o asiata, a saofafai Samoa e le fai mea. Ke le fai mea. I. Ua iloa. Lau tala na lea e fai atu i tamaititi lea leaga ua too much a Toleafoa. Ua too much. A. Mo'i lelei. Uma na faaleaga leoleo, faaleaga le faamasino, a, faaleaga lea, faaleaga lea. Lea ua faasaga ia i le Tamaitai Palemia. I, A, aisea? Ona ua le faia le mea lea na manao ai Laauli. A, e kuli fafo le ala ma le fono. A, e pei la le tulaga lea Toleafoa e, e, e avatu ai pea le te tala i tagata nei. A, kau ke le kulafoaiga tagata nei Toleafoa. Mo'i lelei. Kau ke le kulafoaiga tagata nei. Ia ma le faaaloalo lava. Malo. Ia, lea ua e fetalai Molioo po o saunoa foi Seumanu, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, e tusa ai foi ma lou lui lea ua avatu i ai. Ioe, tau mai po o anafea na, ia tausaga lea na, aemaise lava totonu o le passport, ia na overstay ai. Ia, o ai foi le igoa na i ai, po o Pio Matiu, ia, po o Pio, o mea uma nei, a sau ma mea nei, ese le manaia. Ia, a sau nei e mai foi ana upu foi na le, whina le, e fai mai ai ni tala whina le faamoe i le atunuu. Ae manaia lava, manino lelei lou faaaliga lea i ai. Ia, ma le isi fesili lea lona tolu o lau susuga Seumanu, pe na nonofo ma Tela, a, pe na nonofo ma Tela. Ia, o le fesili lona fa lea, ia, ia, o le isi tulaga lea i ai, po o anafea na sau ai i Niu Sila. O tulaga la na, e tatau ona tape. Faamolemole lava, lea e i ai le fesili lona lima. O le fesili lona lima lea e fai mai ai le matou au tusitusi, ma aumai le result o le DNA. Ia. Na tonu lava Toleafoa. Toleafoa. Ah. O lau, o lau fesili lona lima lana lea avatu. Ah. Aua foi. O lea e na toe faamatala uma mai e tagata nei i le mea lea na overstay ai toe alu i Samoa. Ah. Fai mai na alu atu faavalea, lea na ou tala nei na o atu ma lona toalua ah, faafafine. E alu atu faavalea ma pepelo tagata, o lea ua la o atu ma lona toalua palagi, teine palagi i Niu Sila, e fai se la car rentals i Samoa. Ah. Ona alu atu lea ia, alu atu la ia o le alii lea o Pio ma, ma pepelo le, se tasi o epikopo, ah, epikopo, epikopo o le Ekalesia Mamona, ah, Aso Paia o gata ai. O ia e i ai lana fale taavale i Niu Sila. Ah, ia, te o le mea na tupu Toleafoa, gagau ai le 20,000 a si epikopo lea. Ah, ua ave le 20,000 ae foi mai Niu Sila leai se taavale. Fiu si epikopo e faatali atu taavale. Ah. O lau lui la lea i le mea lea, o le tala lea na fai mai, na foi mai Niu Sila, sau sau nofo nofo solo, ah. Ai la na nofo ai loa i le fale lea na nonofo faatasi ai ma lona niece le, a, le taua faapea na toe, na toe ulu ai e, a, e le alii lea, a. O lau fesili lona lima la lea e avatu ai, e sau, e tali mai, pe na toe, a, toe fanau lava si ona, si ona tei ia, iana ia, a. I. Ma aumai faamaumauga o DNA, ona o le, o tagata uma lava ia fai mai pei ona ou fai atu Toleafoa ou te le o faatupua se tala. O lea e fai mai tagata, a, I. na fanau ai lona tei. A. O le mea la lena lea e avatu ai lau lui, o lau fesili lona lima la lena. I le alii lea o Pio. Lea la e tatau ona susu mai le susuga ia, ia Fina le ia, i le tofa suafa ia Asiata Pio Vaoliko, tatau ona susu mai e tau mai e le i overstay ai i Niu Sila. Aua lea e fai atu ia lau susuga Molioo, o le fesili muamua lena. O le fesili lona lua, ia, tau mai pe po o ai le igoa lea e te, aua o lea ua maua e Molioo e lua fanau lea e i ai nei, ia, e faatusatusa i ai lou amiotonu ma tulaga o lo o faasalalau. E mea lona tolu, ia, pe na lua nonofo ma Tela, a, pe na lua nonofo ma Tela. E mea, ae te iloa lava e, leaga o au te alofa ia, ia Asiata, te alofa lava au ia Asiata. Ia, pe na lua nonofo ma Tela, e faigofie lava le, ia tali o nei fesili. A o au lea ke fesili mai, se ua le vaga laku luga. O mea moni lava, o i e suesue ai lou tagata. Fai mai le afioga le, le, le faamatalaga a le afioga i le Taitai Sili na o pikia nei, a, ae te le alu atu i totonu o le Palemene, muamua suesue oe ia te oe ae te le i alu i totonu, a. Ia, ia, e lona uiga, e faapena foi mea nei o faasalalau. Ae te le i faasalalau, suesue muamua lava oe ia te oe pe faapei, a. Lea la ua sau nei le faaleaga le mamalu o le atunuu, ua oo i le tamaitai, tamaitai Palemia ua fai ai lou, lou taufaaleaga, a, ma lou faamaualuga. Lea ua oo i leoleo ua fai ai lou faamaualuga ma lou taufaaleaga. E oo i tulaga uma o ai lava e feina le papai atu e Laauli ua oso i ai lou le fiafia. Ia, lea la ua faamasino atu, ia, lea la ua faamasino atu le atunuu i lau susuga i le Tofa Suafa, Pio Vaoliko. E tatau ona, a Toleafoa, e tatau ona faaali uma mai ona passports ma ona tusi folau. A. Ioe. Lona tusi folau lea na sau muamua i Niu Sila. A, lea ou te fai atu lea na sau ai le suafa lea o Pio Matiu, ese le faaiu. Faaali mai. I, paleni ma fesili. Ia, a faigata tele fesili, kali kaikasi mai, kali mai le isi le aso Gafua, kali mai le isi le aso Lua, kali mai le isi le aso Tolu, a, a oo loa i le taimi figa le e sau ai loa e le mafai ona kali, a, mai, ia, fai la sina faigata fesili lea, se i aumai au faamaumauga. Ae aumai loa mea la ua muamua mai, a, ia le fesili la lea. Ma le isi la mea, a, Toleafoa, alu e sue mai po o fea la i tela. I. A. O le fesili lona fitu la na. O le fesili lona ono na, alu e sue mai tela. Aua, a, e sau loa tela, kaukala loa tela. A, e kaukala loa tela maua uma mea uma. A. Ua i ai tagata ia o tau tatala, lea e fesootai mai, ua pei ona ou fai atu, o tala ia o tala lea mai ia te au. Ou te le o faatupua lava se tala e tasi. A. E oo foi la i le, i le faaipoipoga muamua lea na fai, o lea foi ia te au ia e faamaumau. A. E maua loa la e le, e le tagata lea le kopi o le passport lea na sau muamua ai. A. Ia ona mataga loa laia. Te i ua oo mai ia te au se kopi, a, ou faaalia atua i luga a la e matamata le, le mamalu o le atunuu, ona mataga loa laia. I, ae manaia le. Lea avatu ai, sau pena ia e faaali mai, a, lea foi faaali atu taua pepa fanau ma, a, I. ma ta passports Toleafoa, a, tasi lava le igoa, a, e le i i ai ni fesuiaiga, e le i overstay foi Toleafoa i Niu Sila po o Australia. Moe. Ia moli oo le overstay i Niu Sila ma, ma Australia, a, o le tagata sitiseni o Niu Sila, tagata sitiseni foi Australia, a, I. tagata whenua, a. Ia, o le Ia tagata. le o mai Niu Sila o mai, ia iloga o totogia ni tax i Niu Sila. I. O le isi la mea Toleafoa na ou vaai ai, ua nofo ma faaali mai mitiafu fai ia le FAST ma ma local fai ia le FAST, a. I. E fai atu sau tala i le mea lea, le tamaitiiti lea o Pio. Toatele o tagata ia na matou galulue, o lea e malamalama uma lava i le amataga o le mea lea. A. E le i, e le i i ai se blue wave i le taimi na amata ai le FAST. I. Kamupani lea, le platform lea. I. Platform lea, leai. Faatoa fesoi mai nei lava le platform lea in about the last 2 years or i le taimi lea faatoa amata le FAST. Ah. Faatoa oso nei mai foi le alii lea o Pio Vaoliko e faasalalau mai i i le, i le, pe o, na o le 6 masina talu ai na, na amata ai ona faasalalau. I le amataina o mitiafu nei Toleafoa, e sao. O le, o le teile o Laauli o Martin, o na ia na tusia le logo. Ah. Pau lava la lana mea na fai, tusi le logo. O au, matou i inei, na amataina le faiga o mitiafu. O au foi na alu atu ma le aikia ia Laauli, ma Olo ma Wayne. Aua o Olo ma Wayne e ono le pati, a, o Olo ma Wayne na ou talanoa, o le a fai mitiafu, lafo mai le logo. O au lava tagata e muamua aumai ai le logo lea. A o le logo na design mai Niu Sila e le tamalii lea, le uso lea ia Martin, a. Leai ma se mea apio na faia i mea ia, a. Leai se tupe, leai se tupe, leai ma se mea. Leai se tupe. Ke le iloa po o fea na i ai i le taimi na fai ai mea a le FAST. Ou te le i vaai foi i ai i se mafutaga i Aukilani. Po o se mea foi lele na ave po o le a sana mea na fai pe na alu sana sene i totonu o le FAST. A. O matou i nei, o au na amata mitiafu, i le amataga mai o le mea ma faatau mitiafu, matou omai toe fai le mafutaga a Melepone, i le amataga. A. O lea la e tautala atu le tagata, na tele lona aoga ma malamalama i le amataga o mea ia, a le nofo faaliali mai loko ma mitiafu fai mai o na amata mai i totonu o le totonu o le latou studio. A. Ia ua e vaai la i Toleafoa. A. Lona uiga la e avatu le, i avatu fesili lona ono la e le ave i ai, ia, pe na i ai sou sene na alu i le mea lea. Ioe. Ioe, aua o la ua e taua mai mitiafu, ia lea ua faamatala mai e Murioo, ia o ana mitiafu, a, lea foi lea na i ai tupe ia lea, lea na e avatu mai foi lea na, lea aafia ai foi i mitiafu lava ia le i faamaoni ai le vaega lea le tupe e amata ai mitiafu. O le fesili lona ono la, a, pe i ai sau sene na alu ai, a. Ioe. Ia. A aumai pe fia sana tupe na ave i totonu. Lona uiga la ua fetauvia la toe o le aso sa. Ia toe o le aso gofua aso lua, e ono la aso ia, a o le aso fitu lea o le a tatou talanoa ai. Toe, i. A Toleafoa, o lea e talanoa atu le tagata, a, o lea ou te talanoa atu, aua e tatala le tusitupe a le FAST, le taimi na faatoa amata lava le FAST e leai se tupe i totonu o le tusitupe. La e iloa lelei lava e le atunuu, malamalama i ai Olo, malamalama i ai Ana Rosa. E tatala le tusitupe i Samoa, e leai ma se tupe na i totonu, na o le 20,000 le overdraft. O lea la e talanoa atu le tagata, na muamua lava tuu lana 10,000 i totonu o le tusitupe a le FAST. A o e kala mai le statement, e la e matamata tetele mai le amataga le mea. O lea la e talanoa atu gata, o lea e malamalama lelei i le amataga mai o mea nei ma suegatupe na fai. Lea foi ou te iloa le mafuaaga na ou alu ese ai, o la e malamalama uma lava. Ou te le toe talitonuina le tama lea ma lana fanau. Lea foi la ua uma le fia pulepuletutu i tupe ia na fai o suegatupe. Lea foi la ua sau i totonu o le Malo, lea foi la ua fai foi le fia pulepuletutu lea na fai i mea a le Pati. Lea ua uma totonu o le Pati, a lea ua agai mai totonu o le Malo. Ia te au Toleafoa, ua tatau lava i le Sao Faapito, pei ona ou fai atu, ou te manatu lava au ia o lea e faatalitali Sao Faapito i le mataupu lea a Samuelu. Ae o le alii lea o ai foi o ai foi o Pio lea Vaoliko, lea e faia pea le taufaaleaga. Ia te au ia Toleafoa e le o se tagata e lagolago moi ana ia Fiame ma le FAST. He's not a, he's not a real FAST supporter i lau tilotilo i ai. Tasi lava le auga o lana polokalame, e lagolago ai Laauli. Ah, na o Laauli lava la e lagolago i ai. Ai o maua mai sana fa, sana fasi mea i ina po o maua mai sana paufalaoa i ina ia, po o ola mai i ina ia Laauli. Ah, lea ala ai ona faapea le tama, aua ou te vaai atu le tagata e fia ola. Ah. Ia, ou te le iloa la po o le a le amiotonu lea e talanoa mai ai le susuga ia Asiata i luga o lana polokalame, a le ono fesili ia lea ua tuu i ai i suesuega amiotonu. Ia, lea o le a taatia ia mo le vaiaso lea, a la, la, la ou fautuaina le tatou inisinia, ia, a fina le polokalame i le Aso Gafua, pe tali mai se fesili o fesili nei, e ono fesili. Ia, o fesili la na, ia, matua, na pau lava le fesili lea e, ou te taufefe i ai, o le fesili lea o le DNA. Ia, ae ou te iloa lava o le amiotonu lava e tatau lava ona sau e fofola mai luma o le atunuu. Leaga lea sa matua vevela ai foi debate i luga ia le DNA e afina le tusa mai mea lea na tupu. Leaga ua le tusai ai le mea na te faia i le mamalu o le atunuu ma aga amio lea tatou te talitonu. Ia, pei o le tulaga na i ai. Leaga ua sau fua faaali mai lana passport. A, a na le faaalia mai lana passport, manu e le lagalaga foi nai fesili e ave i ai. Ia, O la ua iloia le mataupu Toleafoa. Ia, A, faafetai. e le gata i fesili ia ua avatu, a la ua iloia le mataupu. A, Ia. e maua loa la le mea nei ae afai ae sau e faamaonia uma mea ia ou te talanoa atu ai. Ia. Ia tele lava le aafiaga e tupu ai i totonu o Niu Sila. Ioe. Tusi sao mai lava leoleo a Samoa, agai i leoleo Niu Sila, a, ma involve le Department of Internal Affairs, toe ave i Samoa. O le mea lena e oo i ai le uso lea. A. Ioe. A o le isi la, ia. Ia. A o le isi la puaa aivao Toleafoa e le i uma le ta, a, le isi la puaa aivao lea lava e, e muga mai lava i luna i, po o Brisbane ea lea e muga, muga mai le puaa i vao lea o Aoloa, a. Aoloa Fogi ea po o Aimoa Fogi, a. Ia, e te iloa oe Toleafoa, ua uma ona fai atu i ai lau tala. I le alii lea. Ua uma ona avatu i ai lau tala, ia e sauni lelei lava i le mea e tupu. Pau lava lea o lau tala. A, lea lava e agai mai le tau faaleaga, ma faaleaga mai matua ma tinā, a. Pei o lau fai atu Toleafoa, a tou tilotilo i ai, ua amata ona alu faamumu mai luga o lana screen foi lele, a. E nanā mai ona foliga. Ua amata ona papala gutu o le, se i tulou lava le faafofogaaga a Samoa aemaise foi o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ua amata ona papala gutu o le, o le puaa aivao lea o Turisi. Ua papala gutu. O le a le feau na e aumai ai i ina? Ua amata ona papala i luga o le laueleele. Ai e ilo. Ua ai e ilo i luga o le laueleele vaeatu le faafofogaaga a Samoa ona o le lē mafaufau. Aua e tilotilo ai Toleafoa, o foliga o le tagata, pupula mai mata e pe le isi mata, a o gutu latou ia o nifo, o le matuā auleaga lava, vaeatu lava le fofaaga a Samoa, a. Ia te ai e soo i lona tinā, aua o lea ou te vaai atu i lana polokalame na e, a, aua e ala ona fai atu ou tala i lona tinā, ona o lea e fai mea le tala, a. Fai atu i lona tinā, o le matuā auleaga lava o lona tinā, ai e soo i ai, a. E sao lava la lau tala lea na fai atu, a, ona o le puaa aivao, a. Ai na taia e, a, ai na taia e se puaa aivao lona tinā lea e maua ai le puaa aivao lea. Ioe, O le tagata le matua le mafaufau atu le Afoa. Pei o le tulaga lea Afeina lea lea la uma le ta polokalame. Ia, ta te le tio foi Molioo. Ioe, i le faiga mai o si ou toaa ma si ou tinā i luga o le polokalame lenei. Ioe, ia e le o se mea faigofie. Sa manatu atu ita ia e taaalo i le polo. Ioe, ia le a le manatu o lau faafofoga o le a fai mai la le le tuaa o Molioo faafefea la tuaa o le alii lea. A, ia pei o le mea lena ta te lagona ai e au ia le faaaloalo, ia ae ua malamalama foi le atunuu. Ioe, ua malamalama Maua pea foi le le atunuu. onosai Molioo. Lava pea le onosai. Ia, ou te masani lava ia te au foi lea na ou faaeteete i tulaga ia pe a aafia. Ia, ae te talitonu foi, ia, e aafia foi se mea faapenei, ia e tatau lava ona, ona faalogologo lelei. Afai tou te le fiafia e tau atu i suafa o tou, tou matua i mea faapenei, ia faaeteete. Ioe, aua le taalo pea i le fuga o le polo. A tou le mafaia Molioo i tulaga o tou talanoa ai foi Molioo, a tou le mafaia Molioo ona tou fai mai lea ua tou le mafaia Molioo. Ia ae leaga lea mea tou te mai faapena faaleaga atu ma isi tagata e lagolago ia Molioo. O le uiga la o lau tala Toleafoa, a, o lea lava e faaiu Molioo i lona faaiu o lona tama. Ioe. E le i suia se faaiu o Molioo, tasi mai lava i le amataga. Pei o oe Toleafoa, a, passport muamua o le faaiu lava e tasi. A, e oo lava i le taimi nei o lea e alu lava i le faaiu e tasi. A o le aualii la ia, o lea e tasui solo faaiu e tau sue ai ni pepa nofomau. A. O le mea lena lea ou te vaai atu i ai. E oo i isi tamaiti ia e faa-interview mai le alii lea o Pio Vaoliko, o tamaiti lauasa, a, ia e fai mai luga o latou polokalame. Ou te vaai atu e faitau atu i faamatalaga, o la e faaiu i isi faaiu afakasi, faaiu palagi, ae le tau i ai. A. O le uiga la o lau faamatalaga Toleafoa, e faaali mai faamaumauga. A. Ae aua le fia kama, a. Aua le tau faaleaga, fiafia tau faaleaga le isi tagata. Ia lea la ua amata ona suegi atu lona, lona olaga ma lona talaaga. O le matua mataga lava. A. Sau la e tali mai fesili nei. Malo, ia, tatou na lau susuga Asiata. Ia, o nai fesili na e avatu e te tali mai ai. E le manaomia le tali foi na le faapea mai, aua le pole foi ngā tagata. Ioe, ae manaia le tali mai e suesue ai ia tulaga o lo o faapea ona e faaleagaina ai le toatele o mamalu o le atunuu, ia aemaise lava i le susuga ia Mulioo lea e te faaleagaina. Ia pei ona avatu nai fesili na, ma lou silafia Asiata, o lea ua tatou o i luga o le mataupu, lea ua oo atu i mataupu tau i loia. Ia, e lelei pea na e silafia, e le ni mea pepelo mea ia e faia, o mea moi lava. Ia, e vaai se tagata e te ua emo ifo le ata faasalalau, ia, pei a outou tala e fai mai ia Toleafoa, o le a ou te fiu e faatalitali, te i ou faasalalau, faasalalau atu, ia e tu atu loa le tusi i Samoa, faamaonia, e ese le igoa lea e sau ai alii, sau se i suesue oe. Le mea lena, ia, tatalo i le Atua e aumai se igoa se tasi mo oe e te malu ai. E a faapea e lua suafa ia na e sau ai, ia ona ou alofa atu la ia lea, e pei o le tulaga lea. E i ai foi le mataupu faapea na tupu i Niu Sila lau Afioga i le alii faipisinisi. E i ai ia si teine na sau i le igoa o le isi tamaitai, a o lo o soifua lava i Samoa. Ia, masalo pe o le, o le faamatalaga a le tamaitai ia te au, ua vave lava le faiga o ana pepa ma aumai ai ia, ae le i oo, le i mafai ona maua mai lana tusi fola, lona pepa whanau. Oso atu loa lea o le tamaitai lea na avatu ai le pepa faigaluega faapea mai loa, sau le igoa lea, lea ua avatu ai lou pepa. O le sau la o ia e faaaoga mai le, le, le pepa lea ua avatu i le igoa o le tamaitai lea, a o le tamaitai e, e le atoatoa lona, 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 lana malosi. Ae o le ala lena pei ua toe liliu ai agai i le mea, kege lea, ina ne i te i ua aumai lana, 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 la foi le igoa o le mea, lipoti mai o i le, i le Ofisa Falemai, ina le sau ai lea na le aoga ai lea o le pepa lea. O le mea la ua tupu i Niu Sila a, a Molioo, ua, ua, ua tupu ifo foi le loto leaga i tagata lava ia na aumaia ia, ia status ia. Sau lava lea o se teine faigaluega lava ma tausi lona aiga. A ua tupu ae foi lea o le loto leaga i tagata ia na aumaia le teine, o lelei lava toe ta'u i o i le ofisa o, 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 o i Niu Sila. O lo'u uso e aga le igoa lea ua igoa ai ia lea, ta'u ma ta'u lava le mea moni. O le mea la ua tupu, ua te te'i ua te'i lava se teine aua e ma te uo lelei. Ua te'i lava se teine ua tu mai ia le, ia le, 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 le immigration e avatu le teine. Ma loka aku e sese le igoa ua sau ai, ua sau i le igoa o le uso lea, lea ua toe ta'u lava e kege ia. Ia, alu atu loa le kege ua tagi, ua fai lana faamatalaga. O le mea la la ua tupu, ia, ua alofa i ai ia le tamaloa lea na alu e aumai, a, tamaloa lea e faigaluega i le immigration, ua alu e aumai. E vaai la ia le tamaloa, e leai lava se mea e toe malu ai le teine lea, pau lava le mea o le faafoi, faaleaogaina lona, lona, lona sitiseni, leaga e le o ia tonu lea. O le mea la la na tupu, oso mai lava le tamaloa lea, a le aulelei ia o le tamaloa na ou manao foi i ai. Oso mai lava le tamaloa lea faaipoipo ma le kege lea, ae le se kege manaia le kege, ua makua, e makua ia te au. A ua tupu ai le alofa ua tuu i ai e le Atua le alofa. Sau lava le palagi lea faaipoipo ma le kege lea se i nofo ai le teine. Ia, koe, koe fai loa laia lea o le, o le, o le, o le apalai a le teine i lona igoa sao, ae faamaonia e le palagi lea. O le mea la lena na mafua ai ona le, ona le ave le teine lea i Samoa. Ua sefe, a ua toe faaleaogaina le sitiseni lea i le igoa lea na sau ai lau Afioga. A o le mea la lea lea ou te fai atu ai pei e fia akaaka ma fia ulaula mai ia, ia Pio. Pio, oa pio. Ae afai e la e faalogo atu e solitulafono, aua. Aua le faamaualuga, faamaualalo, ma aua le faia tala o tagata. O sao le point lea e finauina, o sao le mea lea e finauina. Ia lea o le a uma tagata o faaleaga, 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 aisea lava? Ia o le tala lena e faamanatu atu ai le mea lea. E Toleafoa, o le isi la tala ua lava tala atu foi ona o lea ua saunoa NU i le tulaga lea. E i ai foi la tulaga ia na tau mai e tagata ia i Niu Sila ia te au. Tagata la ia e iloa lelei, tagata lava o le aiga o le alii lea o Pio. A, vaeatu lava le suafa Asiaka, ou te musu lava e tau le suafa, ona o suafa e faamemelo i ai aiga i suli ma feoi, a, pei foi o suafa. Ae o le a taua pea Pio. O le, o le, o le tulaga lea ua aliali mai, i le tulaga lea ua saunoa ai Nu'u, o lea foi faapea mai tagata, na i ai ni tagata, po o se toalua, po o se niece o le alii lea o ai foi o Pio, na liliu le igoa, na overstaya foi i Niu Sila, ae liliu le igoa agai i le uso laitiiti. A, o e maua mai Toleafoa le mea lea e adopt mai tamaiti i Samoa, ae ua le adopt o le tamaitiiti faapea la ua matua ua 29, pe ua 28, 25 tausaga, e le mafai ona toe adopt mai faatulafono ona ua ova tausaga. A, ona aumai lea o le igoa o le, o le uso laitiiti lea i lalo o le 18 tausaga, sui ai le igoa o le tagata lea matua, o le tamaitiiti matua, ae liliu mai faasese, tusa ua matua, matua fraud lava le mea lea ua fai. Ua faaiga le, ua faaaoga le igoa o le tamaitiiti laitiiti e liliu ai le tamaitiiti matua, ona liliu mai lea i Niu Sila. A, o le mea la ua tupu, ai ua alu atu le tamaitiiti, le teine itiiti lea, la e le taua le igoa, e tusi lona, fai mai toeitiiti atu e maua, tusi lona aso fanau, ua le tusia la le aso fanau o le, ua tusi sao lava mai ia aso fanau a ua 28 ona tausaga, a, a sa tatau ona tusi le aso fanau o lona uso laitiiti lea ua liliu ai i Niu Sila, a, mai toeitiiti lava maua. A, o mea la faapea, o lea ou te maua tala, o lo o i ai foi nisi o lo o lavelavea i le mea lea. Pei ona saunoa e nuu, a. I le alii la lea o ai foi o, la toe foi lau tali le alii lea o Pio, a. Aua, aua, aua le taufaaleaga, a. A lea la ua amata ona, ona maua atu faamaumauga ma mea nei, a. E tele lava le aafiaga o oe, pe afai o e faafofoga mai Pio, e tele lou aafiaga. E le gata ia te oe, ia a o nisi foi o, o lo o latalata atu ia te oe po o nisi o aiga ma tulaga faapena. Nauna o lea ua lagalaga tagata, ona o lou taufaaleaga. A na tuu lou taufaaleaga mai, matou te le o atu e faamasino oe. Lea la ua matou o atu e sue oe, lea ua amata ona ona omai lava tagata. E le o alu atu lava Molioo po o alu atu Toleafoa tauanau mai se isi. Lea lava e omai lava tagata tau mai. Aisea? Ona o le malosi o lou taufaaleaga ma lou tau faavalea le atunuu. A. Lea ua oo lava le Tamaitai Palemia ua ua oo i ai le taufaaleaga a le tamaitiiti lea, Toleafoa. Ia, aemaise lava le mea lea o le faaoloataua, a, mea le faa... Ia, lau Susuga Asiata, ia, lea ua ou fai atu foi na le tala lea, leaga ou te alofa ia te oe. Tali mai fesili ia Molioo. O lea lava ou te vaavaai, ia, aua tatou te faamaualuga. Asiata, aua le faamaualuga, lea ua fai atu Toleafoa. Na manaia lava foi lava le finau i tatou mataupu ia Samuelu, ia la ua loka Samuelu. Lea la lea ua sa'i le atunuu, lea la ua agai atu, lea la ua e faaleagaina Molioo ma Talafo na upu faamaualuga, ia sau, sau e tali mai. Lea ua fai atu Toleafoa, sau e tali mai fesili ia Molioo. Aumai foi ni au fesili e tali atu e Molioo. Aumai foi ni fesili e tali atu e Molioo. A na ua avatu fesili na e te tali mai ai. O ia mea e te, te, pe te tau faafefe foi na le uso. Ia e fe, faafefe a se isi, e te faafefe ai e Toleafoa. Na o le Atua e fefe ai Toleafoa. Lea ua moaina ou faamatalaga, ia aua te faapena. I uso, aua te faapena. O le tagata e faapena, e iu leaga. Ia lea ua tali atu, leai lava ma se fefe, ma se, ma se sina tamai fefe a Toleafoa i se isi lava i se mafaufau faapena. E tatou uma lava faamolemole. O a tau faafefe o fai mai? Se leai e se fai atu le faamatalaga ia malamalama. Tatou uma lava, tatou uma lava o fina lo tatou Samoa. Tuu na amio na pei e fina le Uso, e le iu lelei, e le ma e le manaia foi ma e le talafeagai foi. Na ua avatu mea ia, e suesue loa amiotonu i luga o lou faasalalau. Muamua, na e suesue lelei oe. Lea la ua avatu mea ia e faafofoga mai ai le mamalu o le atunuu, sau e tali mai. A i ai foi ni mea e te fia mai e tali atu ai, e tali atu lava i luga o le tatou polokalame. Atonu o le isi lea auala, fai o tatou po o ai e falepuipui i mea nei. Fai o tatou po o ai e loka i le Tulafono. A faapea e faamaonia uma mea ia e fesili atu ai Molioo, ua tatau ona loka oe. Tatau ona loka oe i le Tulafono. O tatou, o lea tatou te nei i Ausetalia ma Niu Sila, e le o talanoa tatou i Tulafono o Samoa lea e faapea lea e tau mai ai mea ia toe fai mai ai. Lea e talanoa i Niu Sila ma Ausetalia. O le mea moni lava Asiata, tali mai mea nei. O le tulaga lea, e le malolo Molioo. Ma e toe le malolo foi, faamatalaina se i suesue le amiotonu o mea nei. Lea ua oo mai le tatou faasologa i luga mo mea o tagata faasalalau. Lea ua uma ona ou laua le aipipika le alii lea Amerika, sau i luga, sau i luga e tatou te faamalamalama mea nei a le atunuu. Le aoga ona tatou na amio piopio ae omai faasalalau i luma o le atunuu. Faapea outou matou te tuumamaina mea nei, matou te o atu, e uma tatou i Samoa i le Palemene mea nei, e liliu atu Toleafoa ia te outou. Mai, mai tatou talanoa, faamalamalama po o ai o tatou lea e faamatala mea sao, a po o ai foi o tatou lea le tau faaleaga i luga o upega tafailagi. Pei o le tala atu lena Molioo e fai, o le ta polokalame ia saunoa mai se isi mea e. Ia, e pei o le tulaga lea Toleafoa, e aua e te, i le uso lea, aua e te faamasino atu ina i faamasinoina atu oe, lea la ua faamasino atu. Lea ua tatou iloa nei, o tagata uma lava nei, o le matua leaga lava o latou siosiomaga ma o latou history. Moi lelei. Faasolo mai le alii lea o Savea, tau i le alii lea o Pio. A, ou te le talanoa tele la i le puaa aivao la i luga i Brisbane, aua e le ni tagata faasalalau nei tagata. A, o mo mea o tagata foi ia, ia te au ia mo mea o tagata e o a, a, fai mai latou live ma, e leai foi ni Minisita po o ni faipule e o i luga o latou polokalame, polokalame pei aemaise lava la le tagata auleaga lena pei se puaa aivao na e. O lea e a le Molioo, fai mai ia le ia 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 komeni a le matou vasega, o le kulisi na ola ma lona toalua i le faatauga o au o le lona toalua i le faatauga faasolitulafono o auata Samoa. Lona uiga o kogaseki foi ia a si tama o Tupai faasalafa, lona uiga nofo ma tipi ma ave faatau ma. Ia, ae na alofa foi i ai si au uo i Tutuila ae nofo Kuini, ma gaoi le kupe a le toalua o si au uo, ae na faamagalo e si au uo, ia se i faauka i ai i mea e fai e tagata. Ia vai vaai la ito le afua. A, o le uiga la lau tala i tagata uma nei faasalalau nei e le FAST, o le matua leaga lava o history. E, e, e fiu. O latou tuuaiga lea e fai mai ia oe Toleafoa, tuuaiga ia e fai mai ia te au, e fiu e o e sue ni faamaoniga. Maise lava la i tuuaiga i drugs ma mea nei. A, ia te au ia afai e moi oe i leoleo, e omai leoleo omai e, omai e sue au. Ou te le faia ia mea. Lea e fai ai latou tuuaiga ia te au. Lea la ua palasi ifo i latou siosiomaga. A, le alii lea puaa vao le luga, lea foi na ou maua tala. A, ou te le fai atu. A o le fafine la na te nofo i le taimi lenei, a, e leai sana fanau ia i le fafine. A, o le fafine e fai mai o le kaliká, muliga foi le kaliká makesi fai alele i aso. O le kaliká aana. O le kaliká le itumalo aana. Lea la te nofo. A lea sau fai mai tuuaiga ia au fai mai o Malo Molioo! Ae a sau e, sau e sue, sau i nei, e vaai pe moi ana tala ia e fai. A, fai mai o lea e tausia le a, tausia le fanau a ai ma. E le o tausia e Molioo se fanau a se isi Toleafoa. A, na e vaai Toleafoa, o le afafine matua o Molioo o le fomai. A, e ai sona afafine fomai. A, a afafine lona lua Molioo le la iu i le Universite i le i le structural engineer o lana course na la e fai. A, le afafine laitiiti o Molioo le le aoga. A, e le, o latou tuuaiga ia e fai mai ia te au, o le matua matautia lava Toleafoa. Aisea? Ona ua le mafai ona latou finau i mataupu ia tatou te finau ai. A, lea la ua tatou faasagasaga atu, e saveu i luga o latou history. A, ia aua o savea ia, e le tau saveua i luga. A, na ona Google atu lava pe tilotilo atu i luna newspaper, puga mai le ata o le tamaitiiti. A, e le tau, e le tau o e fai ni suesuega. A, ua, ua lauiloa, ua iloa uma e tagata, ua ilo vea. Ua faamaonia i totonu o le fale faamasino o Niu Sila, lea la e sao ai le tala a Laauli, a, i le alii lea o Savea, You're a fully convicted criminal. A, e le tatau la ona fai lana tala lea na ia Leala. O le kala a Laauli e tatau ona fai, tatau ona fai mea na ia Savea. You're a fully convicted criminal. A, e le o Leala la, a o Savea. A, palasi mai le alii lea o e foi o Pio lea Vaoliko. Ia lea ua maua, ua amata ona, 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 ona sau i luga ia talaaga o lona olaga. A, o le matua matagā lava. A, ia ma le isi puaa vao le gau ke le o kakaga ia o le matua valea ai. E sili koe o mai aoaoga. E aoaoga i lou afafine laitiiti lea i, a, i le aualii ia. A, maise lava le alii lea e ouou mai luga i Brisbane. A, o le, o le uiga lena o lau tala Toleafoa, e, e fiu e o e fai ia taufaaleaga ma, ma faatupu tala ia tāua, ia tātou, maise foi ia te au. Leai ma se faamaoniga o latou mea ia e fai. A, o latou tala ia e fai. E fiu. A, lea la ua faasagasaga atu ai le, le au, taveu i luga o latou siosiomaga ma latou talaaga. Ia lea ua amata ona maua. O le vaiaso fou e tatau ona tali mai ta fesili ia Toleafoa le, le uso lea ia Pio. Ioe. A, tali lelei mai, faaali mai ona tusi folau, faaali mai lona tusi folau na sau ai Niu Sila, a, muamua, a, ta'u mai lona igoa na sau ai, faamatala mai le aso na toe alu i Samoa toe sau. Pe afai e mo'i, a, if he's got nothing to hide, a, why not? Tau e, e faamatala uma mai mea ia. Malo, ia o te iloa la Ona, ona faamasino lea o Samoa, e sao lava la, a, e le aoga le tautala, tautala, tautala i luna o lana polokalame, faaleaga le Tamaitai Palemia, faaleaga leoleo, a le maua ifo, sa overstay ai i totonu o Niu Sila, soli le Tulafono a Niu Sila. A. Ia tasi la lea convicted criminal, pe afai e suesue ifo e mo'i. O le alii lea o Pio. A. E le gata i le, i le pule le uma i le faafafine, a, pule le uma i sona ia lava tei. A. Toe maua ifo e overstay ai i totonu o Niu Sila. A. Tolu Tulafono ua soli. Manatua foi le taimi lea i Niu Sila e le i faatagaina le nonofo lava o le isi tama ma le isi tama. Afai la lea na feoai ma le faafafine ae le i suia le Tulafono a Niu Sila, ia lona uiga lea na soli Tulafono. Ioe. Ah. Ia, pei o le aotelega lena, lea ua malamalama le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Faamalulu atu foi, e seasea lava talanoa Toleafoa i tulaga nei, ae ua oo ai se tala, ona lea lava ua fai mai nei, ia ua oo ai i upu foi na le pei, pei upu foi na le tau faafefe, ma faapena, ia lea ua tali atu Toleafoa, aua. Lapataiga mo lau susuga Asiata Pio Vaoliko, aua. Tu. Aua ne i talanoa i na mea ni tau faafefe ma nei mea faapena. Uso, tasi lava le ola na mai e le Atua i le tagata. Na mai foi le Atua le puipuiga ia te oe, tulaga uma lava, aua, aua lava, ia mamao ma oe na tulaga, tulaga faapena. O tatou uma lava o le aiga e tasi. A talatala atu lava Toleafoa e tasi ai tatou, ae a oo loa i tulaga faapena, pei ua e tau faavalea le atunuu. Ia lea ou te le tau fai atu. Malamalama lelei, lea ua e amata ona e faaleaga mai ia au, ae leai lava se tala a Toleafoa e fai atua. Pau la ua oo atu faamatalaga a Toleafoa leaga pe te faaoloataua le atunuu, leai fesili ifo lava oe ia te oe. E le faamaualuga se isi. Ia e te, e te talitonu i se taimi. Ia ma e malamalama foi ia Toleafoa i se taimi. Mea na leaga ai lou talanoa le malamalama. Ia pei o le tulaga na i ai. O le se tala a Toleafoa e faamaualuga, e te le o malamalama, le teitei lava oo lou malamalama i tulaga na e te saunoa ai i auala faaolataua. Leai, malamalama lelei lava Toleafoa i aiga ma mea uma lava. Lea ua fautua atu, tuu. A iloa e te le mafai ona e tali mai molioo i fesili ia, ia tuu loa. Faauma. Ou toe talanoa i nā mea faaluluma le galuega. E pei o le tulaga lena molioo e faauma ai le ta polokalame, ia ae faamalulu atu foi. Tele ma ogaoga nei upu faamasiasi e fai ia te oe ma lou aiga, ia o le a e se fesoasoani atu Toleafoa, ia ua lava ia le alaleo e faamalamalama atu ai, faafofoga mai foi le la itu. A iloa loa e le mafai ona tali mai fesili ia e ono tuu atu, ia tuu loa. Faamalulu mai le atunuu ma faamalulu foi Molioo, ma faauma ai loa ma le, ma le, ma le mataga o lea e faafofoga tupu ma ee o le atunuu. Ia pei o se fautuaga Molioo, ae a tatou faatali ia mo lea vaiaso e toe oso foi le la, faamalulu atu foi lagona ua afaina i lau fetalaiga. Malo, ia, faafetai tele lava Molioo e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le tatou polokalame nei. Ia e faafetaia foi lau Afioga e tusa ai foi ma le tatou polokalame. Ia ma avatu foi ia vaimalu i puega i lou finagalo. Ia talitonu lava ia o se mea faigata tele le mea lea o le mafuafua o nai matua i faamatalaga le le migao. Ia ui lea ia maua pea lou onosai. Tiga lava na fai mai faamatalaga ia oe, a na lava e tumau lou aulelei, ia ma manaia au mea e fai. Ia o le faamatalaga foi a se tasi foi o o aposetolo agalelei nei ia matou i Sini, ia o le mea o lo o tu ai lou maota i o i Melepone, aua e fai ma alu atu i Melepone i ana foi pisinisi, o le mea o lo o tu ai lou maota i Melepone, o mea na o le pitonuu na o tagata milionea. O le mea lea, ia, na e te, e te tu lava oe i luga o le maa salafa, ia a la lava e taumafai mai e fufulu mai le maa na e te tu ai oe ia, ia ae o le mea sili ma le taua, faafetai i le Atua ona o ana faamanuiaga mo oe Molioo, aemaise foi o le aiga alii. Ia, aua laia e te vaivai fua i le pola motu i tua, a pau lava le mea o le faasaosao o mea sese, ia ae tumau lava o oe ia uiga tausaafia ma so o se taimi lava e te talanoa mai i tatou polokalame, ou te fiafia lava e ese lou tamalii i ou, i au saunoaga, ia ae le, e le faitio atu foi se isi i sou toatamai, ia leaga e ogaoga upu, ia pei lava foi o upu ua aumai ia maua nei, ia ae pei ua matua sila, ua faasila e le Atua o ma mafaufau, faapogisa o ma mata, e vaavaai ai i ia mea leaga, ae ma tuu mai le toa i ma loto, ma te faaleoina ai le amiotonu ma finauina pea mea moni, auā tagata Samoa o e fiafia e fai mea moni ma le amiotonu mai le Atua. Ia ae avatu lea manuia foi faigamalologa o lenei po, ia ma manuia galuega o lenei vaiaso. Ia ae avatu le avanoa e te faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu, ia ma se i faatalia lea vaiaso po o a tali mai i au fesili, ia tatou toe avatu ai foi le avanoa mo oe Molioo. Malo. Ia. Ia, faafetai Nu'u, faafetai Toleafoa. Malo le sausaunoa foi ma le faasoa foi i le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, ou te muamua lava ona asuasu atu malu i puega i le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Moe. Ia, pe afai foi ua i ai se tala ua le tautamalii i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, a o lenei afiafi ou te lagona, ia, faafetai mo le tatou faasoa. Ia, ou te taumafai lava e faaali manatu ma tau faasaosao atu foi ia tulaga tau faaleaga lea e agai mai lava ia tatou. Ia, o le tulaga lava i le alii lea i Niu Sila, ia, ou te lagona ou te le toe faamamuluina le mae atu le afua o le mataupu lea. O le agai lava, a le tali mai, o le agai lava i le mea e oo i ai le suesuega i le mataupu lea. Ou te le toe solomuli ai foi i le mataupu lea. Ae o lenei po Toleafoa, ia, ou te faafetai mo lou avanoa, faafetai mo le tatou faasoa, ia, faamalulu atu i si o tatou atunuu. Ae faamanuia i toe toe itulā, ia, ma tulaga foi toe tiute ma faiva o lenei po, manuia ia malologa, le po ma galuega o le a faafeagai i lenei vaiaso. Ia, ae manuia tele le faasausauga a si o tatou atunuu. Ia, ia ova le tatou va. Soifua ma ia manuia. Soifua ia Molioo. Soifua ia Molioo. Ia, ou te talia le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402.